zong Topa nangman hong zasak lai ta in. A piangthak lo tampi takte in ah Topa, teci pannate Topa nangman hong zasak khin lai na hih man lungdam ung. Mailam hunte ah zong ka zak semsem nading uh Topa nangman na hong sem ngiat ta in. Pawlpi Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh. Pawlpi adingin a hong uh hong panpih na tate thupha ka pia uh hi. Aw June te ahi zongin ah, Teacher Mary te ahi zongin ah, SIBKL te Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi Topa. Oh, Ramarikesha, Miss Laitin te ahi zongin ah Topa. Oh, mawtaw vai tawh hong buaisak ahi Topa na tate zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Na hoihna na lamdangte Topa nangman pawlpi sungah hong musak lai ta in Topa. Na semsil bawlte zong sepna bawlnate ah daupai lawhcin in ah nangmah ompihnate ngahsak ngiat ta in. Oh, Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Oh, Ramarikeshi ti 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 ti. Oh Topa, tu laitakin ah a dam lo ahi Pa Thang le Nu Mang i a tapa, oh, khualpi mahmah zong a mit panin ah a mit damnate a ngah theih nangin ah Topa, oh, nangman na hong sepsak ngiat ta in, damsak ngiat ta in, khualpi Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Sia Joshua mahmah zong Topa tu laitakin ah gawlna in ah Topa dam lo ahih manin ah Topa nangman damna hong piaksak ngiat ta in. Oh, Sharamarikesha. Oh, Thangthang nu, Nu Khan Lun zong Topa, oh, tu laitakin ah tha bei in ah Topa dam lo ahih manin ah, oh, na tanu sungah Topa thahatnate hong guan ngiat ta inla, damna hong piaksak ngiat ta in. Oh, Topa, Nu Lun mahmah zong Topa thong panin ah, oh, manlang takin ah suakta in ah Topa Kawlgam lam a zuat theih nangin zong, oh, Topa nangman kisam sum le paite pan kipan Topa, oh, nangman a vai khempeuh nangman tau in lakpih ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Oh, Sharamarikeshi ti. Oh, Topa, oh, Sia Lian Bawi zong Topa. Oh, hallelujah, Topa. Oh, Pu Chong Veng ah Topa kem nei ding ahih manin ah Topa na tapa, oh, nangmah kammal pulakna sungah Topa nangmah ompihnate a lamdang takin ah a ngah theih nangin ah, oh, na tapa thupha hong piaksak ngiat ta in, hong zasak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Siamah Cingpi upa ahi Topa, Pa Sia Mang mahmah zong Topa, oh, Topa nangman damna hong piaksak ngiat ta in. Nu Hau Nu tanu Nau Zun zong Topa nangman damna hong piaksak ngiat ta inla. Oh, Topa, Pana Inn a veng a om Topa, Nu Hau Nu tanu Siampi mahmah zong a mit damna a ngah ngiat nangin ah Topa nangman na hong sepsak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Oh, Topa, Siam Lian zong Topa tu laitakin ah, oh, Penang lamah Topa mission kuankhia ahih manin ah, oh, na tapa nangmah ompihnate a lamdang takin ah ngahsak ngiat ta inla. Oh, amah tungtawnin ah mi tampi takte in ah Pasian kammal za in ah Topa, oh, nangmah hoihnate muh nang le a piangthak nai lote in ah piangthakna a ngah theih nangin ah na tapa nuntakna hong zasak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Oh, Sharamarikesha. Oh, Topa, Monday ni ciang zing ciangin ah Topa ka zat ding uh sport day ah zong Topa, oh, Kha Siangtho nangman hong ompih ngiat ta inla. Oh, Topa, kisukkhialhnate om lo in ah Topa, noptakin ah Topa sport day ka zat theih nang un ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka tuan ding uh bus te zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong pai ding mimal kim mahmah zong Topa nangman, oh, thupha hong piaksak ngiat ta inla. Hih sport day ka bawlna tungtawn un ah Topa khat le khat kilawmtatna le pawlpi sungah Topa itna a khanna, kilungtuak semsemna hong suaksak ngiat ta in. Nangmah khut sungah kong ap ngiat uh hi. Topa nangman, hallelujah, sungah Topa pawlpi sungah ka neih ding uh Upa Tintan sungah zong Topa, Papi Tintan sungah zong Topa Kha Siangtho nangman hong ompih ngiat ta inla. A kah ding na tate mimal kim Topa Kha Siangtho nangman nangmah hopihna awte hong zasak ngiat ta inla. Innkuan sungah Topa, oh, innkuan a cidam semsem nang, hih tintan kahna tungtawnin ah Topa, amau nuntakna sung mahmah ah zong Topa kilamthakna a ngahna tintan hong suaksak ngiat ta in. Nangmah kammal pulak ding sia siamahte zong thupha ka pia ngiat uh hi. Topa, Zoom te zong Topa line kitat lo in ah line te a hoih theih nangin zong thupha hong piaksak ngiat ta inla. Oh, ka neih hun khempeuh ah Topa Kha Siangtho nangman na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah pawlpi ading kote in ah kithutuak in ah kiko in ah Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah tukik ni ei leh. Nuam hang ei leh. Dena, hong tung masate tawh bel zingsang pha kici khin in ah, hong tung nunungte mate kici nai lo ahih manin ah zingsang pha kici kik ni maw, i kim i pam a om i lawmte kiangah zingsang pha ci-in ah high five kipia in ah khat le khat kinohset ni ci maw. Pasian in ah damna hong pia in ah mate biakbuk ah hih bangin ah Pasian maipha zong hawm thei ding hun hoih hong pia kik ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ko ngiat hi hang. Amen. Tuni i kikup khop ding, tha i lak khop ding Lai Siangtho Marka a lian 2 a neu 1 pan 12 hi ding hi. Lai Siangtho i puak ah le i vekpi in ah lem in ah i muh ciangin ah simkhawm ding hi hang. Marka a lian 2 a neu 1 pan 12. Ok, i muh a le simkhawm ni maw, thulu pan. Jesu in khut le khe zaw mi khat damsak. Tua zawh ni tawm khat khit ciangin Kapernaum khua-ah Jesu hong pai kik a, inn ah a omna thu hong kitheh thang hi. Mi tampi tak hong kikhawm uh ahih manin inn sung khempeuh khak pualam nangawn ah mi a dim hi. Jesu in amaute kiangah Pasian thu hilhin a om laitakin mihing li in Jesu kiangah khut le khe zaw mi khat a paipih dingin hong pua uh hi. Ahi zongin mihon kineh lua ahih manin Jesu kiangah paipih thei lo uh hi. Tua ahih manin Jesu omna san inn tung khawm nongletin a lupna phek tawh a mipa a kaisuk uh hi. Jesu in hih mipa upna a muh ciangin khut le khe zaw mipa kiangah, "Ka ta aw, na mawhnate hong kimaisak hi," a ci hi. Tua lai-a a om thukham hilh siate a lungsim sung uhah, "Bang hangin hih mipa in tawh kikim bangin ngaihsunin hih bangin pau ngam ahi hiam? Pasian sim lo kuamah in mawhna maisak thei lo," ci-in a ngaihsun uh hi. Jesu in a lungsim sung uhah amau ngaihsutna thei pah ahih manin amaute kiangah, "Bang hangin hih bangin ngaihsun na hi uh hiam? Hih khut le khe zaw mi, 'Na mawhna hong kimaisak khin hi,' cih ding le 'Tho in, na lupna phek la inla pai dih in,' cih ding koi baihzaw ahi hiam? Ahi zongin Mihing Tapa in leitungah mawh maisak theih nading thu nei hi, ci-in na theih nadingun kong lah ding hi," a ci. Ciah in, a ci hi. Tua mipa zong amaute kiang tho a, a lupna phek la a paikhia pah hi. Amaute khempeuh in lamdang sa mahmah uh a, Pasian phatin, "Hih bang mu ngei het keng hi," a ci uh hi. Amen. Hi na, i sim kammal tungtawn in Topa in a mimal kim hopih ciat ta hen. A thulu ah Jesu in a khut le khe zaw mi khat damsak ci mate. Hi na, a neu na i sim ciangin a, a neu khatna i sim ciangin a mate, ni tawm khat khit ciangin Kapernaum khua-ah Jesu pai kik a ci maw. Jesu pen hih khua-ah pai kik hi ci. A lian khatna i sim ciangin 21na mate, tua ciangin Kapernaum khua tung uh a ci maw. Hih lai munah a pai masakna kimu thei maw. A lian khatna a pai masakna kimu in a, hih a lian nihna leuleu ah ciang bang kimu hiam cih leh Jesu pen hih khua-ah a pai kikna kimu thei hi. Hih tungtawn in a bang thala ding hiam cih leh Jesu in a mate a pai khitna mun hi napi in a bang hangin a pai kik hiam cih pen thupi mahmah hi. Amen. Jesu in a a pai kik nopna pen bang hang hiam cih leh a pai masak lai in a, tua sunga om dawivei mite ahi zongin a mate, mite in a, dawivei mite damsak in a, mite in a Jesu pen na welcome khin ahih manin a mate, a nihna Jesu pen a pai kikna mun kimu thei hi. Tua ahih manin a eite zong i nuntakna sungah i thalak dingin a, i lungsim sungah ahi zongin ah i nuntakna sungah Jesu mun pia in ah mate, Jesu i omsak nak ah le Jesu i welcome nak ah le Jesu pen hong pai kikkik nuam ahi hi. Amen. Hih Kapernaum khua ah Jesu pen pai kik hi ci hi. Amen. Ki welcome lo mahmah ahih ciangin ah Jesu pen a pai kikna hih lai ah kimu thei hi. A neu nihna ah mi tampi tak hong kikaikhawm ahih manin innsung khempeuh kongkhak pualam nangawn ah mi a dim hi ci. Jesu hong paina mite in ah mate hih Kapernaum khua ah mite in ah Jesu hong paina a zak ciangin ah amau Jesu pen um mahmah, sang mahmah ahih manin ah, Jesu pen welcome mahmah ahih manin ah, amau in ah Jesu hong pai a theih ciangin ah va zuan uh hi ci maw. Popular mahmah suak ve maw, tua hun lai in ah Jesu thu pen minthang mahmah in ah, Jesu hong pai ciangin ah amaute in ah lawp mahmahna tawh bang ci hiam cih leh amaute kikaikhawm in ah mate Jesu omna inn sungah mi dim, mi dim hi ci. Mi dim bek hi lo, a kongkhak na leng zong kilut thei lo hi ci maw. Kongkhak na lengah mi dim, mi dim ngiat in ah Jesu pen, Jesu thugen ngai nuam lua mate mite a dim let in ah a omna hih lai munah kimu thei hi. Jesu om omna munah mate Jesu hoihna ahih kei leh Jesu sepna lamdangte ahi zongin ah Jesu i a piak lungnopnate ahi zongin ah a thei mite in ah Jesu nungzui kawikawi in ah tua bangin ah lunggulh dangtakna nei uh ahih manin ah tua lai sungah, tua inn sungah Jesu omna munah mite a dim let in ah hong om thei hi ci maw. Mite pen kineh lo mahmah ahih manin ah tua lai munah pen mate kuamah kilut thei nawn lo, kilut thei nawn lo in ah hih bangin ah dimcip hi ci maw. Thumna le lina ah bang kimu hiam cih leh mihing li in Jesu kiangah khut le khe zaw mi khat a paipih dingin hong pua hi ci. Thumna le lina i et ciangin ah i thangah zel mate, i gen theih zelzel hi napi in ah, ahi hangin ah sim kikkik leng pen i thangahna pen kibehlap tektek hi. Amen. Pasian kammal pen bang dan in ah Pasian in hong hopih hiam cih leh expert ei ci om lo e maw. Hi in ah i pu i pate hun lai-in zong Lai Siangtho pen manpha mahmah. Ei hun lai ciang zong manpha mahmah. Tua hi ciangah deih bei ci om lo. I silh i ten puante pen deih bei ci om e maw. Khitpawh nawn lo ahi zongin ah kisilh ngam nawn lo cih khawng mate. Hi in ah deih bei ci om hi napi in ah ahi hang pen Pasian kammal pen deih bei ci om lo. I sim simsim in ah thathak thathak Topa in ah hong guan ahih manin ah i Lai Siangtho pen manpha mahmah hi ci maw, tua gen nuam ing. Hi in ah mihonte in ah mihonpite kineh lo mahmah ahih manin ah Jesu kiangah kipai thei lo ahih manin ah hih mi li hih lai munah bang kici hiam cih leh mihing li in Jesu kiangah khut le khe zaw mi khat a paipih dingin hong pua uh hi ci. Mihing li in ah mate hih khut le khe a zaw mipa pen Jesu kiangah hong paipih hi. Hih lai munah hih khut le khe zaw pa i et ciangin ah aman zong a um lo hi tuan lo ahi ve maw, a um lo ci-in zong kigelh tuan lo hi napi in ah, ahi hangin ah amah sangin ah hih amah a nawnte mihing lite upna pen lianzaw hih lam pen kimu thei hi. Hih mihing lite in ah, hih a lawmte in ah hih khut le khe a zaw mipa pen deihsak lo mahmah ahih manin ah kua kiangah tunpih hiam cih leh damna hong pia thei, damna hong piasak thei ahi Jesu amau in ah thei khin ahih manin ah hih khut le khe zaw mipa zong pen Jesu kiangah tunpih leng pen dam ding hi ci-in ah hih mi lite in ah a up uh ciangin ah thei ahih manin ah mate Jesu kiangah hong paipih in ah Jesu kiangah a paipih uh ciangin ah kongkhak den a i cih mah bangin ah mate Jesu omna munah mi dim lo mahmah ahih manin ah amau pen lut thei lo hi ci. Mi tam lua ahih manin ah lut thei lo ahih manin ah hih mi lite in ah bang ci hiam cih leh tua ahih manin Jesu omna san inn tungkhuam hon let in a lupna phek tawh a mipa a kaisuk hi ci. Omna, ama lut theih nading mun awng vet nawn lo mate. Siate khat in ah a gen khat pen tha ka ngah mahmah khat. Khatvei ciangin ah i ma pen bing kisa lua e maw. I mailam en leng zong bing, i nunglam en leng zong bing, i vei i tak pan zong bing. Ahi hangin ah a tunglam en leng pen vang hauhau hi a ci mah bangin ah mate. Hih mi lite in zong amau a ding lungkia in ah mate, aw Jesu kiangah i pai theih nangin ah lampi kikhak lua ta hi, kilut thei nawn lo hi ci-in ah lungkia in ah om thei hi mah ta se leh hih mi lite in ah mate, hih a lawmpa khut le khe a zaw mipa pen deihsak lua mahmah le Jesu in ah damsak thei lua hi ci-in ah um lua mahmah ahih manin ah amaute in ah lampi zong teitei in ah inn tung pan inn khuamzang mate hon let in ah tua a napa pen ci maw, a lupna tawh khiasuk hi ci. Tua bangin ah a khiatsuk a muh ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, Jesu in hih mite up mahmahna thu a muh ciangin khut le khe zaw mipa kiangah ci. Jesu in ah hih mite up mahmahna thu a muh ciangin ci ahi ve maw. Hih a dam lo mipa, a cina mipa a upna hi masa lo hi, hih lai munah. Amah a paipih ahi hih mi lite mate. Amah a puak ahi hih mi lite up mahmahna ci se ahi ve maw, ka thangah mahmahna. Up, ki-um thei hi, ahi hangin ah i up mahmah ding pen kisam hi. Amen. Um in ah, ahi hangin ah hong piang lo ciang ka sa mah ve i ci sangin ah mate. Piang takpi ding hi ci-in ah up mahmahna tawh kalsuan peuh leng Topa in ah ama hoihna na lamdangte hong musak ding hi. Amen. Hih mi lite in zong hih bangin ah cinapa a kaihsuk, inn tung panin ah a khiatsuk a muh ciangin ah mate, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, ka ta aw, na mawhnate hong kimaisak khin hi, a ci hi. Ei ngaihsutna bang hi leh mate, hih inn tung panin a kikhiatsuk phet in ah mate, hih cinapa pen Jesu in ah damsak pah leh ki-ut ahi ve maw. Ahi hangin ah Jesu in ah damsak pah lo hi. Jesu in ah i kisapnate hong thei hi. Amen. Mite muhna hi leh i thanemna khawng mate, Jesu in ah i thanemnate hong dim pah leh ki-ut ahi ve maw. Ahi hangin ah Jesu in ah i thanemnate hong en masa lo a, i kisapnate hong en i Pasian ahi hi. Amen. Khat veivei ciangin ah en i thanemna khawng bek, i thanemna khawng bek Pasian kiangah ngen thei hi hang. Topa aw, tua deih ing, tua deih ing. Kei mite in ah tua bangin ah hong pampai hi, hong simmawh hi ci-in ah Topa kiangah kiko thei hi hang. Ahi hangin ah Topa in ah eite bang hong ci hiam cih leh, na kisap om hi ci hi. Amen. I kisap hong thei lua i Topa ahi hi. I thanemna sang, i damlohnate sangin ah i kisapna hong pia nuam masa i Topa ahi hi. Amen. Hih cina mipa kiangah Jesu in ah na mawhna hong kimaisak ta hi ci hi. Hih cina mipa in ah a damna sangin ah mawh maisakna kisam masa ahih manin ah Jesu in ah hih mipa pen damna pia, mawh maisakna pia masa hi. Amen. I lungsim tawng hong thei i Topa ahi hi. Amen. Hih in ah lungsim khempeuh tawh Topa a zong mi in Topa mu ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi hi ci hi. Amen. Lungsim tawng tawh Topa i zon nak leh i lungsimte hong damsak in ah i mawhnate hong maisak ding i Topa ahi hi ci-in ah hong gen nuam ing. James a lian 2 a neu 17na bang ci hiam cih leh, tua ahih manin gamtatna in a zui lo upna guak pen a si ahi hi ci hi. Amen. Hih mi lite in ah, hih mi lite ahi zongin ah, hih cina mipa ahi zongin ah mate, Jesu in ah hong damsak thei hi ci-in ah um mah in ah, ahi hangin ah hong kalsuan kei leh pen Jesu in ah thei lo ding mate, damsak thei pah lo ding. Jesu in ah a ut leh pen damsak thei, ahi hangin ah ama hun tung lopi in ah damsak thei pah lo ding hi. Hih mi lite zong mate, Jesu kiangah a zuat uh ciangin ah Jesu in ah damna pia hi. Hih in ah bang hong lak hiam cih leh, hih mi lite in ah upna tak tawh mate, hih bangin ah hong kalsuan khia in ah, hih cina mipa hong khiatna tungtawn in ah bang kimu thei hiam cih leh, ama upna a si ahi lo lam kimu thei hi. Amen. Upna pi in ah kalsuan nuam kei leng pen a mawkna hi ci hi Lai Siangtho in. Jesu in zong mi tampi takte a damsak ciangin ah mate, na lupna pua inla tho in, tho inla na lupna pua in ci hi. Tua khit ciangin ah tua lai munah pai inla, mittawte bang hi leh mate, tua lai munah pai inla na mai va phiat in cih pan kipan mate, Pasian in ah kalsuansak ngiat e maw. Tua ahih manin ah eite zong i upna pen mate, Um ing, um ing ci napi in ah, ahi hang i kalsuan nop kei a le pen tua pen a si hi ci hi. I upna ah le Pasian i deih bangin ah i kalsuan a Pasian upna i lahkhiat ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Amen. Hebrew a lian 11 a neu 6na sungah zong bang ci hiam cih leh, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam ahi hi ci hi. Amen. Upna lo tawh kuamah in ah Pasian lungkimsak zo lo hi ci hi. Pasian kiang a zuan mite in ah Pasian om takpi hi ci-in ah i up ding pen thupi a, tua bek hi lo, Pasian in ah hong damsak takpi ding hi ci-in ah upna tak tawh i kalsuan ding zong pen thupi mahmah hi. Amen. Tua bang mite pen Pasian in ah thaman pia hi ci hi. Hih mi lite in ah, mate, hih a cina mipa Jesu kiangah hong tunpih in ah, hong kalsuanpih uh ciangin ah bang thaman ngah hiam cih leh, hih cina mipa in ah damna hong ngah hi. Mawhmaisakna ngah hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian i hong piak damnate i lunggulh a leh, mate, Pasian i hong sawlte sem ding hi hang. Amen. Kalsuanna tawh i upnate lakkhia ding hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. Hih cina mipa in zong um kha mah ding hi. Ahi zongin ah hih mi lite in ah um, amah sangin ah um mahmah ahih manin ah Jesu in ah amaute upna na ciaptehsak hi. Amen. Gukna ah bang kimu thei hiam cih leh, gukna le sagihna sungah, mate, hih bangin ah Jesu in ah hih cina mipa tungah na mawhna hong kimaisak ta hi a cih ciangin ah, kuate in ah lungsim sungah lungkim lo hiam cih leh, thukham hilhsiate in ah a lungsim sungah lungkim lo uh hi ci. Lungkim bang dan in ah lungkim lo uh hiam cih leh, bang hangin hih mipa in Pasian tawh kikimin ngaihsunin hih bangin pau ngam hi hiam? Pasian sim loh kuamah in mawhna maisak thei lo hi ci-in a ngaihsun uh hi ci hi. Hih bangin ah thukham hilhsiate in ah, mate, Jesu in ah cina mipa mawhmaisakna a piak ciangin ah amaute in ah a lungsim sung vua ngaihsun. Aw, hih mipa in ah bang hangin ah hih bangin ah pau ziauziau hiam? Pasian bekin ah mawhmaisakna pia thei lo hiam ci-in ah amaute in ah hong ngaihsun uh hi ci. Bang hangin ah hih thukham hilhsiate in ah bang a pau thei hiam cih leh, Jesu pen Pasian hi ci-in ah amau um lo ahih man ahi ve. Eite zong khatvei ciangin ah hih thukham hilhsiate tawh kibang hi hang. Pasian nasepna lamdangte pen i um zawh kei a leh, mate, aw, Pasian a sem thei takpi hi ci-in ah a um nai lote hi hang. Tua ahih manin ah Pasian sepna lamdangte i muh ciangin ah i up pah ding, i san pah ding pen thupi hi. Amen. Pasian hong sepna lamdangte pen um in ah, sang in ah, ei a dingin ah la pah ding hi hang. Hih thukham hilhsiate ahih leh amau in ah Pasian ahih lam thei lo in ah, amaute pen, mate, tua bangin ah thei lo ahih manin a lungsim sung vua Jesu pen mawhsak hi ci. Tua bangin ah a mawhsakna leng a kam panin ah a pulak lo, mate, hih thukham hilhsiate in ah a lungsim sung pan ah Jesu pen, aw, hih pa pen bang hiam ci-in ah a ngaihsut bekna leng pen Jesu in ah thei ci ve aw. Genna ah, mate, Jesu in ah a lungsim sung uh ah amaute ngaihsutna thei pah ahih manin ah amaute kiangah bang hangin tua bangin ngaihsun na hi uh hiam ci hi. Amen. I lungsim ngaihsutnate hong tel lua i Topa ahi hi. I lungsim sungah bang danin a ngaihsun Topa in ah hong thei lua hi. Tua ahih manin ah a hoih lam bek ngaihsun in ah, mate, i lungsim sungah positive lam bek ngaihsun in ah, Topa tawh a kisai lo nate i ngaihsut loh ding pen thupi mahmah hi. Amen. I ngaihsutnate hong thei i Topa ahi hi. I ngaihsutnate hong tel i Topa ahi hi. Amen. Kuamah in ah hong tel kei zong, innkuan sungah, mate, i nu le pate in hong tel kei zong, i lawmpa i lawmnute in hong tel kei zong, i Topa in ah hong thei ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah i lungsim puakziate mansak ding hi hang. Topa sung bek mah hisak ding hi hang. Amen. Hun cing didek ahih manin ah paisuk zatzat ni in ah. Ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, na mawhna hong kimaisak khin ta hi, tho inla, na lupna phek pua inla pai in. A masa in ah Jesu in ah tua mipa pen a mawhna maisak. Tua khit ciangin ah Jesu in ah 11na bang ci hiam cih leh, Tho inla, na lupna phek pua inla pai in ci. Jesu in ah sawlkhia hi. Amen. Jesu in ah tho in ci ngiat hi. Tua mipa pen khut le khe zaw mi hi ven maw, a tho thei vet lo. A khut a khe zaw in ah a ding thei lo mipa pen Jesu in ah tho inla pai in a cih ciangin ah tua mipa zong pen hong pai pah hi ci. Hih lai munah hih cina mipa i upna kimu thei leuleu hi. Aman um kei le pai lo ding hi ven maw. Ahi zongin ah hih cina mipa in zong Jesu i a sawl um in ah mang ahih manin ah hih cina mipa zong pen khut le khe a zaw mipa zong pen hih lai munah damna ngah hi. Tua bangin ah damna a ngah ciangin ah mite lakah mate hih bangin ah damna ngah. Hih bangin ah damna a ngah ciangin ah bang ci hiam cih leh a ngei-a om mite in ah lamdang sa in ah mate amaute in zong Pasian min phat hi ci hi. Amen. Eite zong i nuntakna sungah damna i ngahnate ahi zongin ah Pasian sepna lamdangte eite sungah hong pian ciangin ah mite in ah Pasian hong phatna, Pasian min phatna hisak ding hi hang. Amen. Tua hi in ah i nuntakna sungah i upna, i upna pen i kalsuanpih ding thupi mahmah hi. Amen. Hih mihing lite in ah mate deihsakna le Jesu a up mahmahna uh tawh Jesu kiangah hong zuat ciangin ah mun awng lo hi mah ta se leh hih bangin ah hong gelna tungtawnin ah mate a upnate uh, a upnate uh tawh hong kalsuanna tungtawnin ah Jesu sepna lamdangte kimu thei hi. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah Jesu sepna lamdangte i muh theih nangin ah i nung i maite, i vei i takte a kikhakcip zongin ah vantung lam nga to in ah i Topa kiangah kiko ding hi hang. Topa aw, i upzawhna, i upzawhna i kia leh Topa aw, kei sungah upna hong guan in. Nangmah kong upzawh semsem nangin ah Topa aw, kei sungah upna hong guan in ci-in ah Topa kiangah i nuntaknate ki-ap ding hi hang ci-in ah tuni-in ah hih teng tawh tha kipia nuam hi hang. Hun om lai khempeuh worship te kiang ap hi ni. Halleluiah. Topa hoih hi. Amen. I nuntakna sungah i kisap bel pen in ahih leh tua Khrist mah hi a, upna bulphuh in mah i nuntak ding pen i nuntakna sungah kisam pen ahi hi. Halleluiah. Upna i neih loh tak ciangin ah i tha hong nem thei zel in ah, i upnate hong kiam tak ciangin ah i mai a bing tawh khat veve kibang kha thei zel hi. Ahi hangin ah tuni-in ah, tu zingsangin ah Siamah Nung pulak kammal tungtawn panin ah i upnate khat vei khan ngiat hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, i upnate khan ngiat ni ci-in ah na giate na lawng dih vo. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Lungdam hi hang. Tuni-in ah kha thak Topa in ah nipi masa ei teng ama min siangtho phat thei dingin ah hih lai munah hong kaikhawm hi. Halleluiah. Amen. Phatna biakpiakna i kipat ma-in ah Lai Siangtho tang nih sim nuam ing. Late namba 125, 1 panin ah 2na. Topa a muang mite pen ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Jerusalem kimkot ah mualte a om mah bangin ama mite kimkot ah tua kipan a tawntungin Topa om ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Late 117 a neu 2na bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh eite a hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kip ngitnget hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kip ngitnget i Topa khat vei khut bengin a pahtawi ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, khat vei tu zingsangin ah i Topan kha thak thuphate hong musakin, hih lai munah hong puaknate hangin khat vei lungdam ko kawmin, tua Kha Siangtho muak kawmin eima i nuntakna mahmah khat vei ki-ap lai leng ut hi hang. Kha Siangtho, tu zingsangin ah nangmah man kei hong lawngin, kei hong hopih in ci-in ah khat vei tua Kha Siangtho muak kawmin i nuntaknate khat vei Topa mai-ah ki-ap nei khawm ni. Halleluiah. Topa, na bawlsa niphate nong musak a, nangma hoihnate nong musak a, Oh, na hehpihna tawh Topa, kha thakte ah Topa nong kalsuanpih manin tua lungdamna thu kong ko hi. Minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Ukzawhna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Letna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Halleluiah Topa. Hih kha thak sungah nangmah ompihna, hih kha thak sungah nangmah tonpihna, hih kha thak sungah Topa nangmah makaihna kong kisam ngiat uh hi. Bang hang hiam cih leh nang tawh lo in ah Topa a kalsuan zo lote ka hi uh hi. Nang tawh lo in ah a nungta zo lote ka hi uh hi Topa. Halleluiah, Kha Siangtho nangmah kong muak uh. Oh, halleluiah. Mimal kim ka nuntakna uh nangman hopih ngiat ta in. Tu zingsang in na awnemte nangman hong zasak ngiat ta in. Nangman ah Topa ka sungah Topa hong encip kha om leh Topa, tua hong encip Topa, gitlopa nasepna khempeuh Jesu na min tawh kemkhia ngiat ta hen. Hong encip khempeuh, hong kiksak khempeuh, hong zawmsak khempeuh, hong thadahsak khempeuh, natna satna om khempeuh Jesu na min tawh kemkhia ngiat ta hen. Suahtakna om ngiat ta hen. Damna om ngiat ta hen. Na vangliatna mimal kim tuam ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Phatna biakpiakna sung na tate nangman hong makaih ngiat ta in. Hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo, hong pampaih ngei lo ka Pasian nangmah kong bel uh hi. Amen. Jesu na min suangin ka nuntakna khempeuh nangmah khut suah thakin kong kia vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. May kha ciang tonpih Topa i pahtawina in ah halleluiah ci-in ah i sung tawng panin ah a ngaih penpen aw tawh i Topa phat khawm ni hang. Halleluiah. Amen. Nu le pa pawl. Woo! Okay. Topa phat khawm ni hang. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Woo! Halleluiah. Hong nusia ngei lo i Topa phat khawm ziahziah ni. Amen. A lungsim in Topa itna, a lungsim in Topa, a lungsim in Topa hehpihna. Ci lian hi. A lungsim in a thumanna, a lungsim in a kamciamna, a lungsim in hong piak thuphate. Kicing lian hi, halleluiah. Huihpi tuihualte a taisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om khawm. Tua i Topa phat khawm ziahziah ni. Sikai cih om ngei lo, latla cih om ngei lo, hong len thei a bang hiam khut tawh hong nusia ngei lo, hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim hi. Halleluiah. Yeah, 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 yeah. A lungsim in Topa itna, a lungsim in Topa, a lungsim in Topa, a lungsim in Topa hehpihna. Kicing lian hi, halleluiah. A lungsim in a thumanna, a lungsim in a thumanna, a lungsim in a, a lungsim in hong piak thupha. Kicing lian hi. Huihpi tui thei Topa, khitui hualte kaisak thei Topa. Halleluiah. A tawh tuni-in ei tawh hong om khawm den hi. Sikai ci om ngei lo. Sikai ci om ngei lo. Lamlak ci om ngei lo. Hong len thei a vanglian khut tawh hong nusia ngei lo. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim mi i Topa khut beng na pahtawi ziahziah. Hong taisan ngei lo hi. Phatna bang phat khawm na nisim mi. A nisim mi Topa itna, a nisim mi Topa hoihna, a nisim mi Topa hehpihna. Nang le kei a ding i Topa itna kicing lua hi. Halleluiah. Kicing den hi. A nisim mi a thumanna, a nisim mi a kamciam. Amen. A nisim mi hong piak thu, Topa nong piak thuphate kicing lua hi. Khitui hualte, khitui hualte taisak thei Topa. A tawntungin, a tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Sikai ci om ngei lo. Lamlak ci om ngei lo. Hong len thei a vanglian khut tawh hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim mi. Halleluiah. Lungdam lo e Topa. Nuam lo e Topa. Nong hehpihna kicing den hi. Huihpi tui hualte a taisak thei Topa. Nang na taisak thei hi Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tui hua, huihpi tui hualte a taisak thei Topa. A tawntungin, a tawntungin ei tawh hong om khawm hi Topa. A vei pulak siasia lai ni. Huihpi tui hualte a taisak thei. Tua huihpi tui hualte a taisak thei Topa. Upna tawh pulak siasia in. Halleluiah. Huihpi tui hualte taisak, huihpi tui hualte a taisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om. Pulak khawm siasia ni. Huihpi tui hualte, huihpi tui hualte a taisak thei Topa. Yeah. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tui hua, huihpi tui hualte a taisak, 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 taisak thei. Ei tawh hong om khawm den hi. Sikai ci om ngei lo. Lamlak ci om ngei lo. Woo! Hong len thei a vanglian khut tawh hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim mi. Woo! Sikai ci om ngei lo. Lamlak ci om ngei lo. Hong len thei a vanglian a khut tawh hong nusia ngei lo. Hong nusia, hong taisan ngei lo hi. Ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Lo hi, nisim, hamle sikai ci om ngei lo. Sikai ci om ngei lo. Halleluiah. Halleluiah. A vanglian khut tawh. Yeah, yeah. Hong nusia, hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Ngei lo hi. Nisim. Hallelujah, zekai ci om ngei lo. Zekai ci om ngei lo. Lapla ci om ngei lo. Hong len ciang a bang lian khut tawh hong nusia ngei lo. Hong nusia ngei lo. Hong taisan ngei lo. Hallelujah. Ngei lo hi nisim hi. Jesu nong taisan ngei lo. Jesu nong taisan ngei lo. Hong ompih teh, hong ompih teh, hong ompih teh. Hallelujah. Itna kici ngei, thumanna kici ngei hi. A bang letna. Yeah, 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 yeah. Oh, la, ba, ba. Hallelujah. Hey, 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 hey. Oh, la, da, da, da. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Hey, hey, ah, hi, ha, cha. Hey, ki, she. Oh, la, ba, ba, ba. Tua i Topa phat khawm ziahziah ni. Hurada. Hey, hey, hi, ha, cha. Hey, hey, hey. Hi, hey, se. Hi, hey, se. Hi, cha, cha, cha. Sha, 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 sha. Hey, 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 sha. Hey, oh, la, la. Oh, ra, pa, pa, pa. Oh, ra, pa, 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 pa. Hey, hey, hey. Hi, ha, ha. Hey, hey, so, ra, pa. Sha, sha. Tua i Topa tawh lungdam ko biangbiang na pia ziahziah hi. Hi, hey, ho, hi, hey, ho, hey, ha, ha, cha, cha, hi, hey, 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 ho, ra, pa, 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 hi, ha, cha, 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 hey, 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 ha, ha, hey, cha, cha, hey, hey, ho, ra, pa, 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 cha, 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 cha. Hey, hallelujah. Hey, hey, ha. Oh, ra, pa, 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 pa. Ho, ho, ho. Hey, hey, hey. Hey, ho. Oh, ra, ra, ra. Oh, ra, pa, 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 pa. Hey, hey, ho. Hey, hey, hey. Oh, ra, pa, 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 pa. Hey, yeah, hey, yeah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Zekai ci om ngei lo Topa. Laplah ci nei ngei lo ka Pasian. Nangmah kong pahtawi hi. Hallelujah. Oh. Huihpi tui ual a daisak thei Topa. A tawntung hi. Ei tawh hong om khawm den hi Topa. Huihpi tui ualte a daisak thei Topa. Hallelujah. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Ute naute, a beisa kha sungah mihing lam panin a haksa na sak om hiam? Tua tuihual khempeuh a daisak thei i Topa ahi hi. A daisak thei ciang bek hi loin tu mahmah nang tawh hong omkhawm i Topa ahi hi. Halleluiah. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin, A tawntungin ei tawh hong om khawm zen hi. Na lungsim tawh pan khatvei pulak le huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Hey. A tawntungin ei tawh huihpi tuihualte, huihpi tuihualte, huihpi tuihualte a daisak thei Topa. Na sungah tua huihpi tuihual a bang zetna khempeuh i mitte sinah tua i Topa vangliatna pulak dih hiam? Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei, haksatna khempeuh tuisuaksak thei i Topa hi. Halleluiah. A tawntungin ei tawh. Halleluiah. Khatvei le huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei, nang na daisak thei hi Topa. Yeah. A tawntungin ei tawh hong om khawm thei. Zekai cih om ngei lo, zekai cih om ngei lo, laplah cih om ngei lo, hong len thei a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo, nusia lo, hong taisan ngei lo hi. Ni zekai cih om ngei lo, zekai cih om ngei lo, laplah cih om ngei lo, hong len thei a vanglian. I Topa sianlam khut muanhuai lua hi. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim hi zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo, laplah cih om ngei lo, hong len thei a vanglian. Thank you, Jesus. Oh, hong nusia ngei lo hi. Yeah. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo. Hey! Nisim hi, ni khat bek hi lo, nisim hi. Zekai, zekai cih om ngei lo. Halleluiah. Cih om ngei lo. Hong len thei vangliatna khut tawh. Yeah. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim hi zekai cih om ngei lo. Pulak khawm ziahziah ni. Zekai cih om ngei lo. Laplah cih om ngei lo. Hong len thei a vanglian khut tawh. Yeah. Hong nusia ngei lo hi. Halleluiah. Ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisim hi. Halleluiah. Hong nusia ngei lo Pasian. Hong dai nang na hoih hi. Hong nusia ngei lo. Hong taisan ngei lo. Halleluiah. Halleluiah. Oh. I Topan hong taisan ngei lo hi, ute naute. Amen. Kum khat, kha khat, kal khat ciang bek hong ompih i Topa hi lo a, a nisimin ah hong ompih ding i Topa ahi hi. Amen. A itna kum khat ciang bek hong ngahsak i Topa hi lo a, nisim naisimin ah a itna hong tangsak i Topa ahi hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, hoping Lord. Oh, hoping Lord. Topa na awkhumte za, za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa kong nuam lua. Vantung lopna mun hong hopih aw. Hong hopih aw. Hong hopih aw. Topa na awkhumte za, za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka nuam lua. Vantung lopna mun. Nisim hun sung, nisim hun sung ni ka tangsuanna na om a, zang sep ding sep lo ding, sep ding sep lo ding ka tangtelna na om a, zang nuam. Nisim hun sung ni, nisim hun sung ni ka tangsuanna na om a, zang nuam. Halleluiah. Sep ding sep lo ding ka tangtelna na om a, zang nuam hi. Hopih aw, hopih aw, Topa na awkhumte za, za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka nuam lua. Vantung lopna mun. Zan ciang sa bang hi, zan ciang sa bang hi, na kumpih ciang ka lungnuam ka kha. Cih nang thei lo hi, cih nang thei lo hi, ka lungpan ciang na aw zak hi. Zan ciang sa bang hi, zan ciang sa bang hi, na kumpih ciang ka lungnuam ka kha. Nang nong ompihna in ka lungnopna uh hi Topa. Pan ciang, hey, na aw za kik kik nuam Topa. Hong hopih aw. Na awkhumte za, za nuam hi Topa. Hey, za, nong hopih ciang, nong hopih ciang, nong hopih ciang, nuam lua, vantung lopna mun. Zan ciang sa bang hi, zan ciang sa bang hi, nong hopih ciang ka lungnuam ka kha. Cih nang thei lo, cih nang thei lo in ka lungpan ciang na aw za kik kik. Zan ciang sa bang hi, zan ciang sa bang hi, nong hopih ciang ka lungnuam ka kha. Halleluiah. Cih nang thei lo hi, ka lungpan ciang na aw za kik kik nuam hi. Nong hopih aw, hong hopih aw. Topa na awkhumte za, za nuam hi Topa. Za, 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 za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, nopna mu hi. Tua i Topa hopih khawm nai ding hong hopih o. Halleluiah. Hong hopih o. Halleluiah. Hong hopih o. Topa na awkhumte za a tawntung zaza nuam uh. Nong hopih ciang lungnopna uh kici ni Topa. Nang sungah lungnopna kici ni. Nang sung lungnopna hong hopih o. Hong hopih o. Topa, zaza nuam ung Topa, zaza nuam ung, nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa, nuam nuam. Topa nangmah awnemte hong zasak in cihna khat vei Topa tawh kikopna nei khawm lai ni. I Topa awkhumte mah zaza nuam ni. Topa aw nangmah awkhumte mah zaza nuam ung Topa. Nangmah awnemte mah zaza nuam ung Topa. Nangmah awnem in a Topa ka lung hong nuamsak in. Ka tha hong hatsak in. Aw Topa, vantung nopnate hong musak thei in Topa. Nangmah hopihna awnem mah zaza nuam ung. Nisim naisim in a Topa nangmah awnem mah zaza nuam ung. Halleluiah. Hey. Halleluiah. Oh. Na awkhumte mah zaza nuam ung. Na awnemte mah zaza nuam ung e. Hey, hey. Halleluiah. Mosi na tonpih bangin ah Topa nangma tonpihna kong kisam uh hi. Nangma hopihna kong kisam tawntung uh hi. Na vangliatna, nangma hatna tawh na tate nangman hong tuam ngiat ta in. Topa aw, na hoih hi, na min siangtho hi, na mi gitnate ken mangngilh ngei kei. Muvanlai ka hat theihna thupha nong pia hi, kinuam lua. Topa aw, kong phat, na min siangtho hi, na mi gitnate ken mangngilh ngei kei ning. Ka mawhna khempeuh nong maisak, ka natna khempeuh nong damsak. Hankhuk tung ding kimla nong suaktasak hi. Itna hehpihna tampi tak nong ding nong pia hi kei lua. Aw Topa aw, lungdam lo e. Topa aw, kong phat hi, nang min siangtho hi, nang mi gimnate ken mangngilh ngei kei ning. Ka mawhna khempeuh nong maisak, ka natna khempeuh nong damsak. An khuk ding mi la nong suaktasak hi. Itna hehpihna tampi tak nong pia hi. Mupang ka hat theihna thupha namkim nong pia hi kei lua. Topa nong ompihna, Topa aw, kong phat hi, nang min siangtho hi, nang mi gimnate ken mangngilh ngei kei ning. Ka mawhna khempeuh nong mai, ka natna khempeuh uh zong nong damsak hi. A vekpi nong damsak hi Topa. An khuk tung ding la nong suaktasak hi. Itna hehpihna tampi tak nong pia hi. Mupang Na migitna ka mangngilh ngei kei ding uh hi Topa. Kote gina kei mah leu nang na gina a, kote thuman zo kei leu nangmah na thuman a. Aw Topa, ka hihna bangbangin hong sangin, Jesu na hih bang kote nong hihsak manin na tuah lungdam tang ko. Kote nong it zo kei leu zong Topa nangmah nong it veve. Nangmah na mi kitawntung hi Topa. Kote ciampel pahpah ta phial mah leu zong nangmah na ciampel ngei kei hi. Jesu aw, nuam lua ung ei. Lungdam lua ung ei Topa, nong itna hangin. Pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Aw Topa, nangmah migitna hangin, nangmah na ciampel ngei lohna hangin, nangmah nong itna hangin, tunin biakpiakna hong lui mimal khat kim tungah, a suakta lote tungah Jesu min tawh suahtakna om ta hen. A dam lo mite tungah Jesu min tawh damna tung ta hen. A kihencip mite Jesu min tawh kiphel ta hen. Lamet bei cip mite tungah lametna thak Jesu min tawh tung ta hen. Thanem kisa in bah a kisa mite tungah Topa, nangma kiang panin huhna, nangma kiang panin hatna tung ngiat ta hen. Oh, shara pa pa pa. Topa, phatna biakpiaknate suah na tate nong ompih a, nong ompihna tecite nong ngahsak a, suahtakna nong piak man na tuah lungdamna hong ko ngiat ung. Nong tonpih lai-a na hoihna, na vangliatna le nong ompihna nong ngahsak lai ding tiang zong na min kong pahtawi ngiat uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah nong zawhpihsa hunte hangin na tuah lungdamna hong ko ung. Ka hun neih laite uh maw Topa, ka muh ngei loh uh hong musak inla, ka zak ngei loh na honnente hong zasak lai inla, ka ngah ngeina nangmah lawnnate ngahsak lai ta in. Ka Gumpa Jesu Kha min suan na hehpihna phatin lungdamna ko in, ka vai khempeuh, ka nuntakna khempeuh kong ngap uh nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Topa min pahtawina, Topa biakna sung mah nuamsa hang ei mate guai. Halleluiah. Halleluiah. I worship team te khatvei khutbetna pia ziahziah dih ni ei guai. Amen. I Topa Pasian zatsak semsem ngiat ta hen. Topa Pasian in ah amah tawh naitakin ah a khephung tung thei-in, suakta takin Topa tawh lungdamna ko-in biakpiakna i lui theih nadingin a mite hong zatsak ahih man nakpi takin i nuam hi. Amen. Mailamah zong i pawlpi sung bek hi lo-in ah, mun tuamtuam ahi zongin, midamdamte lakah ahi zongin, gam tuamtuam ahi zongin hong zatsak henla, ama mun ciatah sathau nilhna ngah in ah Topa in tai tampi hong tonpihsak ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Biakpiakna pia kha nang le kei zong nakpi takin hampha hi hang. Topa in April kha teng hong zawhpih ta. Tu-in ah bang lo teng tawh, amen, i theih loh kikal ah May kha sungah kitung hi mawk ahi ve. Kum lang tung dekdek ta. Topa hong hehpihna hang hi. Halleluiah. Praise the Lord. Khatvei khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni ei guai. Tuni May kha khat tak hong dawnsak Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Usher team te tuni na sia thei lo mahmah. Kong tuahsuk lian le na maitai lua bang ahi tam aw cih leh man kizaih ding hi mah ka hi ve. Halleluiah. Etlawm thei mahmah, maitai tak hong dawn den. I usher te mahmah zong khatvei khutbetna pia ziahziah dih ni ei guai. Praise the Lord. Amen. Topa in ah a maitaina uh, a kizepna uh ahi zong hong khutletnate sungah sathau nilhna min ah ei a dingin damna hong hisak ngiat ta hen. Amen. Media team te zong nakpi takin thupi uh ci. Hih kikhop tuak takte ei man tek mah a zong ding hi mawk hi ve maw. Hih zong in ah en en in ah kei ka omna le kei pa kei veng aw. Pa kei kha pian liang, man kizaih takte kei om kei si nge le. Ci pian nete. Ei a teng mah kizong media te zong khatvei khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Topa in hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah nang le kei a laisai Topa i pahtawi khak, i biak khak hampha lua heng ci inla, na mai-ah khat a maitang nenla khutbetna na pia ziahziah dih aw guai. Amen. Na lawmte thupi luate lawm na kici dih vo, thupi luate. Halleluiah, thupi mahmah mawk hi hang. Praise the Lord. Amen. May kha sungah Topa in ah hong tonpih in ah tuni bang a den ni khat mate. Hih in ah cidam takin ah Topa in hong lutpih ta. Pasian in i thungetnate hong dawng. UN panin ah kisam ziahziah ta. Sihaute zong gamtel ta. Nuniangsante, Pacinte zong gamtel ta mate. Tua lo, Pa Khualpite zong gamtel ta mate. A tel ding ahi na. A kisam. A kisam nai lote Jesu min tawh kisam ziahziah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Kan ngah nai lote Jesu min tawh ngah ta un. Topa lampi hong honsak ta hen. A leng thei tulte zong Jesu min tawh i khakhe ngiat hi. Halleluiah. Topa in sep lah nei lo, Topa in hih lah nei lo hi mawk ahi ve i Pasian pen. Aman hun a sak nak leh hong lengsak lel ding a, aman hun a sak nak leh kong hong lel ding hi. Hun a sak nai kei leh i kipeipei hanga khawl lai ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Thupha tampi Malaysia hong sang lai ding. I Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Topa aw, lungdam lua mahmah ung ei cin thum vei pulak lai dih ni, khat, nih, thum. Topa aw, lungdam lua mahmah ung ei. Topa aw, lungdam lua mahmah ung ei. Topa aw, lungdam lua mahmah ung ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. May kha kha thak sungah na muh ngei nai lo thupha Topa in hong musak henla, hong musak bek hi kei henla, hong lawngsak henla, hong lawngsak bek hi kei henla, hong tangsakin hong neisak ta hen, hong pia ta hen. Halleluiah. Tuate khempeuh pen a mot ot i hi kei a, Jesu hong itna sungah, Jesu vangliatna sung panin thupha kihawm ziahziah i hi hi. Praise the Lord. Tua ahih manin Jesu thawhkik vangliatna, hong itna thupha innkuan sung mimal nuntakna sungah Topa in nisim, kalsim, khasimin a thakin ah a thuk zaw semsem musak tektek ding hi. Amen. Khai leh guai, tha ka ngah mahmah ta zongin ah tua ciang kei hun ci ni in ah, i hun paizia ding khat mate, hi in ah gen ni in ah, church choir tua khit tak ciangin ah church choir tawh i zom dinga naupang tem lo i man maw. Tua khit takteh zing ciang ahi zongin thai ciang, thaisawn ciangah vai i neih i nasep ding, i bawl ding, i hih ding khempeuh upate in ah zaksakna nei dinga, tua khit ciangin ah siate in ah a kitangsam bang a om leh, department kim tuamtuam pan ahi zongin ah thupulakna zaksakna zomto ding hanga, tua khit ah Sia Hau in ah piakkhiatnate apna a man makaihna tua hong nei in ah, tua khit tak ciang siapa in ah nau apna a om leh cih bangin ah a kisam bangteng tawh kha an vakna kipan in ah a zomto in ah paito pah ding hiang ci in ah, tua dan in ah keng ding toto nawn lo ding ka hih manin ah hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh nai khat lap in ah Bethany pawlpi ah sermon ding le Topa kammal thu nungta pulak ding le nekkhawm pia dingin ah hong sam uh ahih manin ah tua tengah khangnote nih tawh tun tuak suk leng group song sa lai ding. Amen. Mang laitak cianga ka sak lo phamawh i maw kai ve. Amen. Ei om kei le piang vet lo di ven. I maw kai ve. Tuate cianga tua khit takteh a lamdangin ngaihsun lo in ah mate na paikhia ding hi ung cih tua hong gen nuam hi ing. Tua i gen bangin ah deng ciangin ah a kizom in ah nungdin nading un ah Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Amen, amen. Church choir khutbetna tawh muak suak pah lai ni ei. Beng ziahziah, beng ziahziah. Ka siam uh hia guai? A zak nop hia? Na sia luang cihsak dih vo. Amen. Lungdam hang. Group song, Pasian min phatna, church choir nei. A tate mimal khat kim Topan thupha hong pia hen la, a za a ngaite zong Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi hang inah, kong gen nop khat in nung inah, a sayan kong gen khak loh Khazih aituam pen hong kibehlap kik teng tawh 5050 bang kingah hi. Halleluiah. Praise the Lord. Inah Topan thupha hong pia hi. Tua hi manin a piakhia mimal khat kim ahi zong inah, a gim a tawl mimal khat kim ahi zong Topan a kibangin thupha hong pia hen la, a kizat a kizekna Topa lungdam lungkim lungtaina ngiat ta hen. Khai le, a department kim panin a thuzaksakna khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. Kei kong zaksak ding ahih leh, Pasian in hong thukimpih a hong damsak ahih leh, a sawt loin lungdam bawl le kum thak hong tung ding ahih manin maw. Tua ma Sunday School nipi om, tu ciang siate pahtawi ni om. Tua ma nute ni pate ni om lai maw. Hi in a banbanin i pawlpi in kum khata i neih ni thupite a banban kizo khin in. Tun a sawt loin, pawlpi calendar sungah i neih ahi sport day, pawlpi sport day maw tua. I upmawh loh kal ci ding hiam, i ihmut kal hong tung vat in a maw tua. Makai bup meeting zong kikaikhawm man lo na nungkal siamah teng le upa teng kimuhkhopna tua khensatna tawm hong zasak nuam ngei. Kum sima i neih pawlpi sport day, May Day pen tukum bawl kik dingin hoih kisa a, a mun dingin koi lai i ut a, a mun tel vo. Koi lai, Genting Highland maw? A ut teng tua lai pai ding. A mun dingin, biakinn maw, ZCA biakinn, that thum tak hi ei. Patau kei vo hia, a tungah, a lai-ah, a tung thatah kileh ziahziah ding maw. Tua teng zong kileh suk kileh to leng ni khat a bei ding hi ziau. Tu cianah, a senpi le, hia, pa mah Pu Duh U Lu zong maw, tua lai zong, kilungkul ahih manah, tua. A mun dingin ah biakinn le, Pu Duh U Lu tua kigel phot hi cih hong zasak nuam ing ei. Cianah kimawlna om ding maw? Kimawlna tuamtuam om ding. Khut kibuan zong omsak lo dia maw taw. Tukum ya Pa Kham le Siamnu ya om lai le hoih ding hi ven. Na hopih vo nungak ten. Ko pa lam ten Pa Kham na hopih nung ei. Khut kibuanna om kik ding, pawlpi sport day tung kik ahih manah, na kidem nang uh pen Zangkong ci ding e. Zangkong na pai ding. Nungak ten na uh Siamnu pen lamsei sik ding, vanleng sap sik ding. Papi ten Pa Kham sik dingin Zangkong a khut kibuansak ding. Tua om hileh, khut kibuan zong om ding maw, tua Pa Kham le Siamnu zong phawk mahmah hang ei, nungak te na kithawi vo, nupite tawh khut kibuan ding, a zo masasa, a zote a khatna ngahte thusian tang khat ta pia ding. Nupite kimawl om ding maw, tu ciang papite zong kimawlna om ding, tu ciang khangnote, naupangte cih ban a tuamtuam kidemna om ding. Tua sungah model su zong om le hoih inteh. Maw, ya nute, nuniangte, nuniangtawngte, ya siamahte maw, numawite, kuate ngah, ya nizamte pawl e. Ya a kidem model su na, a kidem nuam peuhmah in minsen hian pia ding. Tua lai a pia ding peuhmah ya pai phei pawt pawt ding inah no. Mipite in khut hong bet ziahziah ding inah a siam penpente Red Bull bung khat ta pia ding maw. Hi le hoih lo dia. Tua kimawlna tuamtuam om ding hi ei. Tu ciang pingpong a ukte khangnote zong maw, pingpong satna zong om ding. Pingpong sat loh zawh sawt ta hi manah zing ciang kisat kik thei ding hi. A ban zong kizom thei kik ding maw. Tua kimawlna tuamtuam om ding. Cianah, Nipini bus a tai ngeina banginah, Nipini pungman bus a tai ngeina banginah bus kitaisak ding hi cih tua a hun a lapin maw, a hun lap lianin. Ei veng tikah nai i ciangtansa pen tua pen a hun om ahih manah tua lap a i pai kim tek ding cih a kizasak hi hang ei. Tua ciang ah a kimawl man ciang ah nek le dawn zong om ding hi, patau kei un. Sum le pai puak kul lo, bei kul lo. Lam man pen mawtaw in hong la ding, ciah lam zong hong kha ding ahih manin ah sum bangmah bei kul lo, patau kei un. An a lim theithei tawh hong kivak ding hi cih tua a kizasak hi hang ei. Tua ciang ah a nihna ah papi thusinna om ding maw, tua papi thusinna om ding ahih manin ah a kuamah tek holiday tawh kituak ahih manin ah a tam theithei i pai kim zawh nadingin tua kilunggulh hang ei. A zenzen a papi off day ngah ngeng un a pia nong pai kei uh leh no nute hong kimawhsak ding hi ei. Tua sungah thusin ding, thu hong hilh ding siate ahih leh khatna JM Pau Pu, ama hong hilh ding ahih leh innkuan sung pa dinmun cih maw, tua JM Pau Pu India pan aman pate dinmun thu hong hilh ding hi. Tua ciang ah a nihna Sia Gen Pu, amau pen thulu kipia lo. Sia Mungpi thulu kipia lo, bang hang hiam cih leh amau pen thulu i piak nopna pen pawlpi dinmun hong thei. Ei tawh kithuahsa ahih ciang amau a gen nop ding uh pen amau a baihsa om ding ahih manin ah amau thulu kipia lo hi. A zenzen a amau hong piak nop bangbang sanpih hong pia ding maw, KFC tawh hong vak nuam maw, maw, buhcim le ci tawh hong vak ding maw. Palem hi lo ia, khatvei thu ngen a, Topa aw, buhcim le ci a ci kha. Hi ve aw. Tua buhcim le ci tawh Sia Mungpi le Sia Gen Pu amau thulu kipia lo, amau hong vak nop bangbang, KFC tawh hong vak nop le amau thu maw, tua amau pen suak taktak a amau i gen nop bangbang gen thei ding hi cih tua amau thulu kipia lo hi. A lina Sia Zam Bawi, innkuan le sumzekna. Hih sungah nupite gel le hoih ding hi vaw. Kei bang khasum khasan ciang sawm a khat, tua mission teng lakhia, tua lo teng pen a bek a zite ka ap ven hi maw. Kei sumzek lo ve. Hih lai innkuan le sumzekna nute ang kihel le deihsak a ngei hi nai khasum. Tua innkuan le sumzekna Sia Zam Bawi hong gen ding hi. Amah pen Kawlgam pan, Sia Mungpi le Sia Gen Pu pen US pan hi ei. Tua ciang ah a ngana Siamah Man Neu, ziten pasal tung pan a lamet uh ci ei. Hoih i sa ia, thulu hoih i sa ia. Nupite tha ngah le kilawm sa veng aw. Ziten pasalte tung pan a lamet uh. Ko pasalte zong zite tung pan lamet tampi nei hi ung ei. Na nui he ai kei uh. Kong gen loh man hui in maw. Gentehna, zingsang nasem i pai ding ciang bang i van thawi ding teng amau na kithawisak ding e. Tua ciang i pai ciang i biang hong hong nam vat ding in maw. Sun phang ci le tua zong a kilunggel e. Tua pen gen nai lo ding. Kong ip sim ci ni ei. Ciang vai i ciah ciang maw. Hong dawn ding e, na gim hia, na tawl hia hong ci ding e. I muk a khuaizu hong tat ding. I tawl dam ai ve. Ei tun phet. Thusial a zia khat peuh hong ci le ei ven. Kitawl in maw sun ni, nisa lak a na kisem. Zia i tawl deuh hun, i gim hun om ai cia tu bang ciang a tawl laitak in tun phet le tang kha tui maw, kam nam tui lo hong i za khak ciang pen han bek tawh hong suak thei cia maw. Tua pen ko lam pan aw nem toi ding. Gentehna, na gim hia, na tawl hia hong ci ding e maw. Hong sut diakdiak ding bel kul kei. Tuisa i khesilna hong e, na khedap hong suaksak ding ci hong e maw. Tua ma nam tuamtuam ci ni. Ko no tung pan tampi tak lamet hong nei hi ung ei. A zenzen a pate nong pai kei uh leh nute ang kimawhsak ding hi. A beisa un a pawpawk ci aw talkiuh hong maw bang hong na tuak khak leh na tuak ding mah hi. Tutung pen i tua bang haksatna innkuan sung nupa kal nop lohna a om loh nadingin ah, na pasalte uh hong paisak hamtang un cih tua a kizawn hi hang ei. Tua pen ziten pasal tung pan a lamet uh cih pen hong gen ding ahi. Siamah Man Neu a pen England maw, UK pan tua Siamah Man Neu hi ei. Tua ciang Sia David Lian No, innkuan le mission. Hih zong mission pen a thupi mahmah khat hi. Tua pen i theihsa ahi mah bangin ah innkuan le mission hong gen ding pen Kawlgam pan Sia David Lian No, tua mission lam pan aman hong gen, mission tawh kisai aman hong gen ding hi ci. Tua ciang ah siate tung pan, ei lam pan i theih nop ahi zong, tua ciang i dot nop bangbang dotna le dawnna zong om ding maw. Tua a kizasak hi hang, a tam theithei i pai nadingin ah kilunggulh hi hang ei. Thuhilh siate, tua ciang ah thu hong hilh siate pen mi guk pha ahih manin ah, Eimah i hih theih sunsun ahi lapgik piak dingin hoih kisa a, mi khat ciang ah RM 200 ta piak dingin kithukim hi cih tua hong pulak nuam ing ei. A nih dingin ah May ni 2 pan, May ni 2 ni pan ni 4 ni ciang bawl dingin hoih kisa hi. Tusin ding peuhmah an kivah ding maw, an kivah ding hi. Tua ciang ah ni 3. Aw, ni 3. Ni 3 ni pan, Tuesday. Sun nih le zan khat hi lo hia le. Sun nih le zan khat, ni 3 ci ei. Tua tiang ni 3 hi lo dia maw. Tua thusinna om ding. May kha ni 3. May kha ni 3 pan hi zaw ei. At khial kha ngei, piau po sim khat. May kha ni 3 pan ni 4 ni ciang hi ei tua. A pai ding peuhmah haza, tua ciang ah puanza kiging ding maw, ya, lup theih bangin lum zihziah ding, tua zan khat bel gam sung zong i giakgiak ngei hi maw, tua pasalte lau nei lo. Ci nei tua. A senpi bangbangin lupna nuam hong ki, aircon sung hong kilumsak hilhial ding hi ci tua. A tam theithei i paina ding kilunggulh a ngei. Tua i paina hangin ah innkuan in phattuampihna tampi ngah ding, i lametna tungtawn ah pawlpi in haksa takin hong kivaikhawm khia ahih manin ah a pai kim tek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam, zing ciang kimu ni ei. Nupi lam pan zaksak dingin ah, maikal pen nute ni hi ta mate, nute ni hi in ah, i nute pahtawina piakkhiatna pia nuamte maw, pak i birthday sinte bek hi lo e. Tua a tam theithei kipiak le vam semsem ding cih dan hi ei maw. Ai, a sum a tam le sum tam le tungtawn a pak kilei dingin ah pulpit pen a hoih theithei ang kizem ding hi cih tua ang zasak ing. Tua ciangin ah i nupite pen a vengveng a Bible Action Group nei hi ve hang maw. Tua pen i maikal ciangin ah tua action a pak kei ta leng zong nupi khempeuh in ah maw, Zo nik Zo puan silh zihziah ni cih tua kizawn hi hang ei. Tua ciangin ah i maikal pen Nu Vung San ten pawlpi buh an hong vak ding hi ei maw, tua nute ni. I lawp hia guai? Ka laisai lawp lua hang ei mate. Dina Pa Tuang gen tawm khat hong behlap ning in ah, zingte i sport day pen bus in hong dawn ding maw. Hi in ah Nipi ni i bus dawnna ngeina mun le a hun pen kibang ding hi cih tua a kitheisak hi hang maw. Hi in ah bus hong tai lohna munte hong tai lo ding, hong taina munte hong tai ding ahih manin ah mate, a hun lapin ah pai ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. Tua lo i papite i program pen ni nih ni zingsang nai 9 breakfast hi a kipia ding ahih manin ah maw, tua lapin ah, nute in papite hong kha un. Amen. Dina Pa Tuang cih dan a mate, a buah pia sang kha un maw. A nuak sang kha lo ding. Lawp mahmah sa. Tentan na man liante hong dawn ding hing khong na ci lai ding e maw. Hi in ah nupi peuhmah in dina Pa Tuang gen dan a mate, nong khak kei uh le no tungah tavuan lian mahmah hong pia ahih manin ah maw. Pa Tuang tawh na kimu ding hi uh teh cih tua. Zingsang nai 9 ni nih ni maw, Tuesday ni zingsang nai 9 hi tengah lap ding. Hi in ah a kisam mate, ei mimal kisam hanawtna sappiang cihte pawl, sappiang bel pawlpi pan vaihawm ni na mate, hanawtna bel kizang khawm thei lo ding te maw. Dialte pawl, kisam in teh na ci uh leh no a tek hong pua un la maw, kilaih nading ahi zong puanza lukham cihte a hiang biakinn a phek om maw. Hi in ah tua hong kivaihawmsak ding, tua lo nek le dawn le giah nading phek cihte pawlpi pan hong kivaihawmsak ding in ah, ei mimal kisapte kiging ding hi hang cih tua. Hi in ah ni nih ni zan kigiak ding, ni thum ni nitak lamah mate kiciah kik ding, sun nih le zan khat bek ding hi mate. Nute in thuak kekai ni maw. Lungdam ei leh. Lawphuai thei mahmah ei maw. Tua tentan i zawh le bel piakkhiatna hih lai-ah tampipi hong lut lai ding hi maw. mundang a kipiapia nawn lo ding ahih ciangah lawphuai mahmah inah a kuamah tek inah thasan mahmah ni cih tua gen nuam lai hang inah piakkhiat theih dinga cidamna hong pia i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Kaikhawm dingte Pa Thang Khan Cin, Pa Cin Sian Tuang, Pa Sing Za Cin te le praise and worship teng kahto unla, Lai Siangtho na simna nei ni inah, tua khit ciangin ah sumpi donna nei ding, tua khit ciangin ah apna nei ding. Pa Thang Khan Cin a omna, Pa Cin. Om kei leh Pa Lem maw, a nai penpen. Pa Lem bel thupi mahmah ei. Lai Siangtho simna kong neih khit ciangin ah sumpi dong ding, la sa kawm ding, Hat in zai un cih 413. Lai Siangtho simna nei ni. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in amah in cinna tawh mizawngte pia zuahzuah a, ama migitna kip tawntung hi na ci hi. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lianpi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. A kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi a cih mah bangin ah tuni-in ah i khiat khaici in ah hong pungsak hen la, mimal kim innkuan kimah a zah tampi in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Sumpi donna nei phot ni leh maw, na dong vua leh. Hat in zai un. Hih teng tungah khuavak Pasian hi in. Mihing khat zong khuamial sungah mangthang ding. Phal het lo hi mihing piangsakpa in. Mihing piangsakpa in. Lungdamna thupha, damna thupha. Jesu hong tanna thupha, va gen mai. En pen mawhna khuamial thonginn sungah. En pen mawhna khuamial sung thonginn sungah. Mi tul tampi kikhen in om uh hi. Kikhen in om uh hi. Khat beek va pai lo amau ko dingin ah. Lo amau ko dingin ah. A suahtak nang uh Topa si napi. A suahtak nang uh Topa si napi. Lungdamna thupha, nopna thupha. Jesu hong tanna thupha, va gen mai in. Minam kim pau nam kimte kiang va gen in. Minam kim pau nam kimte kiang va gen. Amau hinna in itna Pasian hi. Amau hinna in itna Pasian hi. Kiniamsak in a bawlsate hon dingin. A bawlsate hon dingin. Vannun nuam piak nading hong sisuk hi. Vannun nuam piak nading hong sisuk hi. Lungdamna thupha, nopna thupha. Jesu hong tanna thupha va gen mai in. Na tate sawl in tua thupha gen ding i vekpi in ah Topa zahtakna tawh dingto ni. Na sum tawh huh in manlang theih nading. Na lungsim teng tawh nakpi in thu ngetsak in. Na zat khempeuh Jesu in hong din kik hi. Jesu in hong din kik hi. Lungdamna thupha, nopna gen bek ing. Na tate sawl in tua thupha gen dingin. Na tate sawl in tua thupha gen ding. Na sum tawh huh in manlang thei na ding. Na sum tawh huh in manlang thei na ding. Na lungsim teng tawh nakpi in thu ngetsak in. Lungsim teng tawh nakpi in thu ngetsak in. Na zat khempeuh Jesu hong din kik ding. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tanna thupha va gen bek ing. I Topa zahtakna tak tawh dai in ah hong piakkhiat tumpite zongin a neihsa khempeuh ama kiangah apkikna nei ni. Vanglian Pasian, nangman hong it in, kha khat khit kha khat hong gualzawhpih in, kha thak May kha nipi masa ciang hong tonpih na hih manin, cidamna hong pia in, neih le lamte hong pia in, ka tuh khaici dingte uh zong Topa hong pia na hih manin, nek ding khaici ding a kicing takin nong piak manin na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, ka damna uh kote i kikepzawhna hang le ka thahatna hang uh hi loin, nangmang kepzawhna, nangmang kepna thupha hang ahih manin, nasem na tate thupha nong pia a, tuni ciang Topa cidamna ludamna hong pia in, nasepzawhna hong pia in, khasumte nong piak manin Topa sum le pai hong pia. O Topa Pasian, na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah Topa sawma khat hong paipih un na ci a, tuni-in Topa ka sawma khat uh tawh Topa, o biakinn kong pai tak uh ciang ka lung uh nuamin, Topa ka na uh vakin ka mai uh tai a, o nangmah hong piaksa ka paipih tak uh ciangin Topa Pasian, na gam le na lei a ding zatsak inla, hong kikhawm thei lo, hong khakte ahi zongin ah hong paipih na taten zong thupha ngah in, o maipha hong piaksak inla, a khasumte uh khang ngiat henla, a nithate uh khang ngiat ta hen. Topa Pasian, mission tawh ahi zongin ah Topa tuni-in ah ka sak uh nangmah i late mah bangin, o Topa Pasian, mihing khat zong khuamial sungah mangthang dingin phal het lo na hih manin, Pa Pasian, tuni-in ah mission ka piakna uh hangin ah ka u ka naute uh ahi zongin, ka nu ka pa ka sanggamte uh a piangthak lote pianthakna, suahthakna, nangma kiang panin ah Topa nuntakna khamuanna a ngahna uh hong suaksak ngiat ta in. Topa talente nong behlap a, o Topa Khazih aituamte nong pia, tampi tak nong piak manin ka nuam uh a, a piakhia khut le banin thupha ngah in, na gam le na lei a ding hong zatsak semsem inla, thupha tampi tak tawh nong phungvuh nading le tuni zingsangin ah Topa anpal tawh ahi zongin ah, Topa anpham tawh ahi zongin ah, citpiakna tawh Topa Pasian nangma maipha kong zonnate uh, damlote in damna a ngahna, o Topa nek le dawn a nei lote Topa cimawh ka huhnate uh ah, sum le pai dangte tawh kibang loin, a lungnopna uh, a khamuanna uh, a suahtakna uh sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Topa nipi masa Pa Khing tawh hong zem, Topa Pasian Kap Sian Dam ahi zongin, Sen Boi ahi zongin, Thang Deih Cin ahi zongin, Niang San Nuam ahi zongin, Nang Sian Zo Khai ahi zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A kum thak sung uah nangman hong ompih inla, Topa kum thak thupha hong ngahsak inla, o kum tampi Topa cidamin nangma dingin Topa Pasian a kiluikhia a piakhia zo na tate hong suaksak ngiat ta in. Maipha hong ngahsak inla, nangma ompihna sathau nilhnate ngahsak ngiat ta in. Lungdam ko, na hehpihna gawmkhawmin lungkituakin nong piaksa sum le paite neihsa khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. I dam hia guai? Shalom. Maitai hi viau san shalom. A ngaihzaw lan shalom. I Topa shalom nopna innkuan mimal khat kim sungah hong tung ngiat ta hen. Topan i pawlpi thupha hong pia in, innkuan thupha hong pia in, mimal thupha hong pia in ah, tu zingsang in ah a biakbuk siangtho nuam sungah hong tungsak in ah, ama tungah lungdam koh theihna hun manpha hong pia i Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Dena upa teng pulak zaknop i sa ia guai. Zaknop sa ngei, ken zong tha ngah i ngei. Lawp mahmah ngei, lawp hia? Ina Sia Mahmah No i, Sia Mahmah Neu i subject ding pen tha ngah leng kilawm ei, Pa Tuan zong tha ngah i mate tua. A kik ciang nupi program tak ciangin ah tua thulu mah pia in ah pasalte in ah zite tung pan ah a lamet ci in ah Pa Tuang sam lian ni ei. Ina Pa Tuang class pen lut man la lian ding hi lai ve. Tua pen mission nasepna zang ding. Ina hun tomno sungin ah tampi tak Pa Tuang in khilsuk ziahziah thupi ei. Pa Tuang Sani ni zong khatvei off ding la le cin hoih dih vaw. Sani ni zong nupite kiangah tentan kipia zel in maw. Gilkial liang mahmah zong na ngaite ta in mate. Pa Tuang bang tua lai kah gensak leng nasia mahmah ding lamen a ngei. Guai, i Topa hoih ahih manin ah zani thungetna sunga ka lungsim hong suak mahmah hong tangko khia masa ning. I Topan ei hihna hong en hi lo in ah ama hihna tawh eite thupha hong pia hi. Halleluiah. I Topan ah ei pilna hong en lo in ah, ei pilna in zing ciang bang piang ding thei nawn lo hi hang. I gel phial zo in i gel dan ah hong piang ding maw piang lo ding cih tel lo hang a, i Topan ei pilna tungah a kinga lo, ama pilna tawh i vai khempeuh hong gelsak hi. Halleluiah. Note a ding siatna hong gelsak lo ka hi ci in ah, na mailam nu ah gelna ka neihte note a na phattuam nading uh le na hoih nading uh ci. Halleluiah. Zani lai mun a thungen i tawp lian in ah tua ka lungsim ah hong kilang lua in ah, Topan ei pilna tungah a kinga lo, ama pilna tungah a kinga gelna kician mahmah pawlpi innkuan mimal a ding hong neihsak hi. Halleluiah. Khatvei tua gelna hong neihsak pa khut bengin pahtawi ziahziah ni ei guai. Topa minthanna ngah ta hen. Tua Topa gelna i pawlpi sung tangtung ta hen. Tua Topa gelna na innkuan sung tangtung ta hen. Tua Topa gelna mimal tuang tangtung ta hen. Halleluiah. Leitungah Rick Warren in a lai-at in ah purpose driven life ci in ah, i nuntakna a hang, nang bang hang leitungah nungta cih a genna sungah i nuntakna a hang khat om in ah, Topa deihna a hang khat om in ah, leitungah khang khat ciat mah dam ding i hih manin, tua Topa hong deih dan ah i nuntak theih ding sanga nuntakna a manpha zaw om lo hi ci. Mi et tak ciangin ah thupi kisa in, innkuan khat in innkuan dang a et phei tak ciangin ah nopci sa in ah zong eng kha ding hi. Mimal khat in ah midang khat a et tak ciang nopci sa in ah bangah kitabaw ciah hi. Amah dan ki-ut in amah dan kihi nuam hi. Ahi hang Topan mimal khat kim innkuan khat ciat Topan nuntakna a hang, mate, i nuntakna a hang hong gelsak khat om a, tua hong gelsak dan a i nuntak theih leh a manpha penpen nuntakna a neite hi hang. Halleluiah. Tua dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. I Topan ei hoihna hong en masa hi lo in ah, ama hoihna tawh nisim in ah eite hong zem hi zaw hi. Halleluiah. Na hoih deuh tak ciang cih dan hi lo in ah, i Topan ei hoihna lam hong en masa hi lo in ah, ama hoihna bulphuh in ah eite hong zem, hong puahpuahte hi hang. In ah lungdam hi. Zani thungetna sungah tua teng suak lo mahmah i hih manin, khat veivei ei ki-en lua liang kha i hih manin i Topa hihna kimangngilh kha thei in ah, ei hihna tel lua liang i hih manin ah i Topa hihna mangngilh kha thei hi hang. I tel luat tak ciangin ah cing lo, tak lo, thupha ngah ding kilawm lo. Ko innkuan mahmah, ko kei mahmah, i maban, i UN vaite, Malaysia gam nihna khawng bang mi tawh i kitehkak ding tampi tak om in ah, tuate in ah i kha hong keusak in ah, i lungdam zah dingah hong lungdamsak thei lo hi. Topan nang nuntakna sungah na nuntak ding dan lian a, Tu zingsang Topa kei nong gelsak nuntakna hong neisak in ci. Tua nuntakna a nei den hi peuh leng nisimin a kuama guk theih loh lungdamna Topa in hong pia den ahi hi. Halleluiah. Tua dingin a May kha sungah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. I muh ngei tua pen mun ngei en zong mu nai lo hi hang. Thei lo hi hang. Ahi hangah a tel khat om in a thei khat om ahih manin ama gelna sungah ei om hi a. Ahi hang en mukhol lo hi hang. Tua pen dena worship makai lianpi in hong gen mah bangin ah Khristian nuntakna i cih pen upna tawh nuntakna hi. Halleluiah. Bang um ding? Topa in hong gelsak. Topa sungah ka vai khempeuh om. Topa sungah ka zing ciang ding om ci-a i upna. Khristian nuntakna pen Paul in ah muhna tawh a kalsuante kei a, upna tawh a kalsuante hi ci. Halleluiah. Tua ahih man May kha sungah na upna tawh na kalsuan nuam hia? Awng khawm ni maw, upna tawh la khawm ni ei guai. I muhsate bel ot zong a kul lo hi in ah, i muh nai lote hi. Halleluiah. Jesu min tawh, Topa min tawh i pulak dingte pen, en zong hanciam nang kingah lel in cia, tua dan hi leng hong pai lel in teh cihte hi lo in ah, nang zong bangci ding cih na theih lohte, thungetna thupi nangawn a na pulak theih lohte dong in ah i Topa sungah om mawk hi. Halleluiah. Hi lo hia le guai? UN khawng kihong pian i tha lawp mahmah hi ve. Topa in thupha hong pia ta hen. Hong kikhak leh i tha dah zel ahi ve. A hang pen i muh loh vive gam i mai-ah om mawk ahih tak cianga, i lamet loh dana na hong pai tak ciang i tha nem, i tha dah thei hi. Ahi zongin i tel loh hangin ah bang thu bang thu hong piang ta leh ei a dingah hong gelsak khat om cih i telna in ah, halleluiah, lametna kip hong nei theisak a, tua in ah i lungdamna kuaman hong guksak thei lo hi. Roma lian 12 a neu 12na sungah lametna neihna hangun lungdam tawntung unla, haksatna na tuak uh tak ciangin ah lungduai-in thu na ngen un ci. Halleluiah. Tua ahih tak cianga lamet a neite kuate lungdam? Lamet a neite lungdam hi. Na lamet pen na muhna hi lo a, na upna a kingak leh nang pen na lametna kuaman hong suksiatsak thei lo suak hi. Halleluiah. Muh theihte ah na lametna a kingak leh muh theih nang control thei lo na hih manin, na lawp mahmah laitak nang lamet loh dan khat a hong ki-reject vat, ahih kei leh hong kinial vat, maipha ngah lo ding kisa biakinn pai, nang lamet zang kimuak kha lo. Na muhna tungah kingah lametna in ah na lawp mahmah phial hangin ah leitang hong sasuk na thei a, a kitel hi a guai. Khat veivei mihing lam pan a lawp lua kisa in ah, i khong i lamet vet loh hong pai thei. Zan i siamah Cingpi in teci pang in ah, nizam in an huan, niman in an lim mahmah huan a, siamah Cingpi nong kikhawm hia? Hei, lungdam. Siamah Cingpi amah a om loh kal uh a i gen ding hoih lo maw, tuate pawl amah a om ngiat a i gen pen thupi ahi ve. Siamah Cingpi in zan ni teci a pan khat ka thangah pen, niman in ah an huan huan in ah lim lo dan ahi ve. In ah a yang a tuitute mate, sikhangte, zunkhumte tawh a kituak pha lo na om dan ahih cianga, a niman in ah siamah Cingpi kiang kan huan a lim hiam ci-a na no kei mate, lim taktak ei, ni na an huan lim taktak ei, lungdam tak ei a cih ding lunggulh a, amah a na kitah kei pen siamah Cingpi in ah, ei, nang tua hong na huan mawk mate, ei, zunkhum i sikhumte khang mang lo ding maw ci-in ah ama lam panin ah na gen. Ka gen nopna siamah Cingpi in zan ni teci panna neih mate, i lamet loh dan, niman a dinga ama lamet pen siamah Cingpi tung pan ka lai sai ci-a maitai taka thupha pia mate, na nuan lim taktak ei ni ci-a thupha pai ding a man lamen. Ang niman a ngah pen a lamet vet loh pen ngah, a lawpna zahzah, a lametna zahzah bangci pah ding, a leitual kisatna na ahi ve. Lamen khol kei en la, hih lungdam na tang thei kei, an lim meh lim hi huan ang khat vei mahmah zong lungdam ko ngei tei kei. Ci hi leh pen bangzah taka ciang na sa lo mai kha ding. A yang ama lam pan a lamet lian lo mahmah ahih manin ah, a lamet dan a pai loh tak ciangin ah a khasiatna lian hi. Mi tung khawngah i kingakna a san luat tak ciang, i lamet zang om loh tak cianga eimah kisum ahi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. A yang Topa tungah i lametna sang a thuk zaw thamtham a Topa in hong gelsak. Halleluiah. Khut beng ziazia nei guai. May kha sunga dingin i pulak khiat theih loh, lai-ah i gelkhiat theih loh, I nupa kikum a innkuan a meeting nei a i mailam ding deihtak i gel sangin ah i pawlpi buppi khathak meeting ahi zongin ah makai buppi kikaikhawm a, a ui pen ding bai ta maw ciah i gel. Nai 3 nai 4 zan 11 bang ciah man nai lo. 12 dong gel to a i gel. Tua a sang zong a hoih zaw thamtham i muh ban loh, i theih ban loh ah Topa hong gelsakna om hi. Halleluiah. Na lametna pen, lamet na neihna hangun lungdam tawntung un cih manin na lamet pen Topa tung ahi den ding thupi hi. Halleluiah. Na lamet pen UN tung zong hisak ken. Na beh na phungte tung zong hisak ken. Gam thumna sanggam u le nau tampi tak nei hi hang. Amau pen thupi sim lo ding a ci lo hi. Khat veivei mi tung khawng a kinga lo haksatna khat nei leng Topa kiang tunpih masa lo in ah i mel theih teng a khak ziahziah, message minute 1 sung khawng a lai a kibang sitset a hatsuk, tua teng khak mate. Hi in ah bang hun tak ciangin a huhdang pai diam cin check kik in ah ei lamet dan a hong pai loh tak ciangin ah kikhasia thei hi. I sanggam, i u le nau, i nu le pate tung nangawn pan a Topa tunglam pan a a sai khat om in ah ama phalna a om lo pin pek khat zong hong tung thei lo hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Aman a phal nak leh na unau na sanggam hi ta kei leh hong puak ding a, hong kipia ding a, na sanggam u le naute zong Topa a phal leh hong pai ding hi. Halleluiah. Khatvei Topa khut beng pahtawi ziahziah ni ei. May kha sungah i thupha ngah ding, May kha sungah hong pai ding i Topa kiang panate tuni in ah a pulak kholkhol hi hang ei maw. In ah tua hi tak ciang ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha ci masa ni ei. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang theih ding zong a lo thupha, a piang ngei nai lo thupha, muh theih thupha, muh theih thupha, muh theih lo thupha, lawn theih thupha, lawn theih lo thupha, sim theih thupha, sim theih lo thuphate, kha thupha, kha thupha, sathau nilhna, sathau nilhna thuphate Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Halleluiah. Tuni-in la ding. Hihte mi pulak sasa hi lo maw na cihna pen bangin piat ding hiam cih leh, tuni-in ka la hi, thuktakin na ci lecin tuni-a na lakna hong nang a dinga hong taksuak mahmah ding. Khatvei ci lai ni, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding zong a bawh lo thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih lo thupha, lawn theih thupha, lawn theih lo thupha, sim theih thupha, sim theih lo thuphate, kha thupha, sathau nilhna thupha, vangliatna thuphate Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Halleluiah, halleluiah. Sathau nilhna, pawlkhat in ah a bang ci a siam an cih pia le ci kha ding hi teh. Sathau nilhna i cih pen i vekpi a kisam hi hang. Halleluiah. Na sipuai a kisam hi teh. Nainganzi nasepna kisam hi teh. Maneya nasepna ah, inn phiat nasepna ah, sathau nilhna i cih pen i Topa favor hi. Topa favor na ngah nak leh Topa maipha hi. A thuktakin gen ding hi leng, sathau nilhna i cih pen Topa maipha hi a, Topa maipha na ngah nak leh mite a maipha hong pia ding hi. Halleluiah. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang deihna suang ken cihna tungah a om Lai Siangtho pen, thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate awk in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian mai le bang ci ei ta, mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Halleluiah. Pasian mai le mite mai-ah maipha i cih pen sathau nilhna hi. Halleluiah. Nang saibawl kei inah, nang a pen min nuamsa kei pong. A hang zong nang nangawnin tel lo a om thei thu hi. Nang le nang zong tua sathau nilhna na ngah lam kitel lo. Mi in nang kiang khawngah om nuamsa inah, nang i sathau nilhna khat ahih tak cianga, nang tawh kimuh khawng tak ciang na suakta kei. Na Facebook sung khawng na kipost tak ciang, ahih kei leh na vengte khawng nang na om man a khau na muang kei. Kuaman hong theihpih loh hanginah, nang nangawnin zong na tel loh hanginah sathau nilhna hi. Halleluiah. Topa maipha i ngahna hi. Topa na mite a tate pen maipha hong piak nak leh i vekpi inah a neu pen pa lian pen dong man nei takin a man hong zang thei. Tua tak ciang upna tawh khatvei May kha sunga dinginah cikhawm lai ni ei guai. I UN vaite zong tua hi pah hi, i muh khol loh vive hi. Kat neisate, kat nei nai lote, kat kilaksakte a kipan, nau neisate, nau nei nai lote, i sipuai-ah nasep neisate, nasep nei nai lote hi pah lian. maw, inn luah khinte, inn luah nai lote, i vekpi a i Topa sungah tua Topa in hong koihsak khin dimdiam a, hong muhsak khin dimdiam hi. Halleluiah. Tua pen upna tawh hong thalawhsakpa Jesu min tawh a pulak hi hang. Khat vei ci khawm lai ni ei leh, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thuphate, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, kha thupha, sathau nilhna thupha, vangliatna thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Khut bengin kipsak ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Khat veivei i pulak a i ngah ding pawlkhat om in, khat veivei i nget tangtang a i ngah ding pawlkhat om hi. Topan i lak ziau ding a hong koihsak upna mah tawh kibang hi. Pawlkhatte pen ei sep kul ngiat lo a kisemsa up lel ding hi a, pawlkhatte pen upna gamtatna om lo upna a si cih i kalsuan kei leh um hi cianga i upna koi ah om cih a kilang thei lo upna zong nam nih om hi. Tua mah bangin a thungetna Topa kiang pana Topa hong thalawhsaksate zong pawlkhat pen ngen ngen a i ngah ding om a, pawlkhat pen pulak a i ngah ding om hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Inah, ko zong inn nungah na kisuan ta ung ei, Topa thupha tawh maw. Halleluiah. Nong lungdampih uh hia? Sia David te, Sia Ma Zazam te om tun ko om. Topa in hong kizomzomsak ta hen. Halleluiah. Inah, Topa phalna om tak ciang ki-om. Inah, upna tawh ko zong pulaklak, cycle tung pan, Zozo sungpi a cih kei uh leh, a phei uh pan beng ka nung pan. Jesu min tawh pulak un, Jesu min tawh ka la un ci un, ci zel in maw. Inah, ken kum nih khawng bang ta na en en in a deih lua. Nu Niang San in bel sia, na dream house a om ta na hia, hong ci in maw. Ken ama kiang bang ci kiam ci, Nu Niang San aw, ei dream house khawng i biakinn nung khawng peuh hi ei. Nang a lah, Aussie khawngah eka 3 eka 4 ci-in ah, nang upna sang zaw thamtham lai hi ei ci-in ah, zani ka kinohset vua maw. Hi-in ah, Malaysia i om sung tan pen, Topan upna tawh i pulak ding zong pawlkhat om kha ding. Inah hih zong, nang zong na ut nak leh upna tawh pulak inla, khat veivei upna tawh i pulak mah bangin ah kalsuan khiat zaw a kul hun om mah maw. Inah ko inn nih a sap, Pandan Jaya khawngah inn khat 700 800 a sapte bang hong kisuan phei un. Inn nih kipawlkhawm un la hong kisuan phei un. Inah nuam mahmah hi maw. Ken nuamsa, nuamsa takpi hing. Ko inn lui khawng bang hileh a nuam lo cia a thum hi lo maw. Hih pen nuam zaw. Bang hang hiam cih leh inn nuai khawng i tuah tak cianga, kei bang a gam mi ta tawh kisawh kha lo pawl ka hih cianga, a pusuak ngei lo penpen hih teng ka mu tak cia pusuak hat den loh phamawh ahih cianga lamdang sak ding mang lau. Pandan Jaya ciang la kei pusuak ngei het lo a koi ci dan a le cin, pusuak loh phamawh kei ahih cianga, kei Pandan Jaya bang hileh vai thupi lo buang pusuak ngei khol lo ka hih cianga, veng le pam a beng ngong nia nua teng nawngkai sa peuhmah e maw, kia dinga. Hi-in ah, tu-in ah Topa thupha tawh, Sia David te na zong hawhhawh, mate worship team te zong om kha khin uh cin ah, nakpi tak lungdam hang in ah, tui peknate a kipan gym te mate, hi-in ah, siangtho. In ah Nepali pa bang pen lawm khat na zong man in ah mate security pa, kei Christian hing, biakinn hih teng a nei hi ung. Sum nei lo, ka khasum pen, hih inn sap nading tawh khasum tua zahzah nei kei ung, ahi zongin ah Topan ko Christian te pen upna tawh kalsuante hi ung ci-in ah, amah pen hih teng a security a sep hang hua pek a om khat hi-in ah, lungdamna thu zong themcik khat na genpih manin ah, Topan ah ei a dingin ah i upna tantan. Halleluiah. Ken thupi ka sak mahmah pen Malaysia i cih zenzen hangin ah, Cingsen in a zani teci pang in ah mate, bangtan om khawm ning ci kithei lo pi a ci-in ka lungsim lawng kha mahmah hi ve. Ka lawmnu kiang gen in ah, ken Cingsen a tha ngah peuhmah veng ei zani. Ong cia, ong cia, ong cia a ci bang tha ngah ka hi ve ci ka hi ve. A lawmpa pen nasepna giakgiak ahih cianga gamla lua maw. I lam ciah phot inla nasep dang zong lecin a ci nuam mah ve Cingsen in. Tua ahih tak cianga dena zong tentan khat dana tua de maw, ken ka lawmnu kiang gen. Vak, vak, vak khia hong kici sanga hong ciah, hong ciah, hong ciah cih pen zaknop hi ci ka hi ve. Halleluiah. Pasalte zaknop laka pai ve tuate khawng zong maw. Hi na. Hong kai taktak cing ciah mengmeng ve, hong kici le a nuam hi na mate. A bang zong hi thithia le kong nong kiukiu khawng kici le nuam luai ve. Hong kici khak le maw. Ina cingsena pen hong ciah, hong ciah, hong ciah, hong ciah ci lian ina mate. Tua bel nawhsap mahmah na, kei bang leng nawh taka ciah lian ding ka hi ve. Ina lunggulhna Topan tangtungsak ta hen. Amen. Innkuan Malaysia dena Sia David cih dana i theih loh kala beito ziauziau hi ven. Kum tampi tak na kipha ta e. Tua ahih tak cianga tomno sung i pial ta leh i innkuan inah nuam takinah Topan Malaysia hong omsak ta hen. Halleluiah. Gam thumna hong puak le zong tua sa nuam zaw thamtham lai-a Topan hong puak ngiat dinga Malaysia innkuan nopna a sinkhol ngiat dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Bukno khat ah zong i om leh nuam. Halleluiah. Malaysia sin ngiat ding. Bukno khat sung zong a nop le bel, innkhan sung zong nuam lai, inn bup la leng zong nuam semsem. Halleluiah. Koplek bangte ci pangpang ahi ve mate, inn bup lai na. Topan a tangtang ding sik inah mate. Thupi sa mahmah ing. Inah, tuni inah May kha sungah i gen nop luat pen i Topan tua i gen khempeuh. Kei bang inah hih inn nung bang ka lung a kia khin ahi ve. Ka lung kia khin ta. Ka cihnopna a baih ding tawh kibat hang ken bel a ka gen ciang baih ngen mahmah. Inn nih kigawm leng a piang zaw ahi ve. Hamsa lopi ken ci den e maw. Khangnote kiangah mi nih thum kigawm leng a piang hi ahi. Ei inn ninpite i luahluah sangin nih kigawm zaw leng a piang hi. Piang sitset hi ci thei zel inah. A yang a baih mahmah ding ka sak leh baih lo. Ka gen nop thu inah Pasian in a neng a tawng khat nangawn aman phalna ahih kei leh ama deihsakna om kei leh kipelhpelh e maw, kipelhpelh. Tua ciang kei bang hih dawp dia zong a tuat nawn lo hi inah. Ka koih cip ahi ve kum 2, tuma kum 2 lai-a ken na en en khin ta. Agent 30 bang tawh kimu khin ding ka hi ve inn nung a maw. Inah tua zong pilna no khat hi mate. Hi inah. Sente vive hi inah amau tawh ken pilna tawh zel e amau tawh dong dong mai khuaisen bek bek dan li ka tuan sung dong, vak sung dong ka dot nop khempeuh hih sung thu lo zong dong dong mai e maw. Inah, a khanga khong dong tua khit tak cianga Niangnute nasepna khong bang dong Joseph bang tawh kibing tua vat ka ve ua khat ve. Inn dawp a va pai in mate guah zupi a agent khat tawh kiciam ka hih ciang ua City View pen, City View lo. Niangnute a mate, R Amanda ci a. Tua khit tak ciangin a City View khong tua, Velocity mai-a mate. Hi inah inn luah ding khong na kisap uh leng dong le cin uh pawlkhat kong gen thei om ding ahi ve. Hi inah va en inah a boss te ngiat tawh kimu nuam ing. Ci inah kei bel man tak kigen zel pawlkhat a maw, kei pastor hing, Christian na hiam, nong discount thei diam ci zel in mate. Inah ko pen za tep lo hi ung, khaini muam lo kham thei hi lo hi ung, tuate amah khan. A yang ka tate bel kei tawh nuamsa inah music khong hi thei leh, keyboard khong drum khong kitum thei cih pen deih hi ung ci inah. Tua bel haksa sa peuhmah un maw. Inah tua dan na dong kawikawi thei inah. Inah ka cihnopna inn nung mang dong nawn lo. A yang upna tawh pen na pulaklak ka hih ciang ua a hun tak cianga 1500 man a om vet lo, 1600 nuai a om nawn vet lo ahi ve hi teng pen maw. Hong kicawng ia vat inah, oi, ka laisai hih, koi maw kong hih kik sin cia ka hih leh manlang taka kicheng inah appointment la inah et tak ciangah ka lungsim hong la, a yang la nin sa sim maw. Inah a yang la a stuyan pi mate square feet tawh a kizuak ahi maw. Inn pen hih letmat pi khat pah le bangzah cih tawh a kikawm a kizuak tak ciangah tua tawh a kizuak. Ei lama Kawl khawngah inn munte pi khat pah le bangzah i cih dan na ma mate. I lam khat ahih kei leh, cih mah bang hihte zong inn tua bang a kikawm ahih maninah ka tuan tak ciang kimansa mate. Satuyan pia pen pek khat le cih dan tung ahih cianga hia siama zazamte a bang amau tam man zaw deuh a yang siangtho thak maw, that niam. Hi inah amau pen satuyan pia pek nih le cih hiam khat khawng hi kha in cinah. Tua dan inah ka et tak ciang kimansa ka hih man ka cihnopna tuni teci hong pangkawm hing maw. Inah Topan hun a sak tak ciang inah, a mite tungtawn ahi zong inah mate. Inah, pawlpi tungtawn mahmah hi taleh Topan lampi hong honsak inah hong lem ci ni ei. Hih ka genna hang pen upna, pulakna cihte. Halleluiah. Mi a ding bangmah hi lo hang ko bang pulak tangtang tam nei lo ka hi ve vua. Ka pulak uh tawm mahmah kei bang maw. Tua a kitel sinsen a pulak. Dena i pulak te bel muh thei muh thei lo te ai ve maw i pulak. En zong thei lo a yang pulak. Halleluiah. A yang tuate pawl bel en gige a en dena kipulak ai tak cianga pulak lak napi in a nusia ka hi ve tawm vei sung bang pen ka lung kicip mate. Hi na Pa Martin Khai bang sam in a hih veng teng dongsak biakinn kiang la deih ka hi cianga hih veng teng ka nih va sun khat thapai va vak phone nambat ka muh khempeuh va set mate. Hi na Pa Ma hotel nung khawng a nuai awng tu zong sai khawng hong nuan mawh leh a nuai awng lai hi. Kiman mahmah 1200 bek. Hi na hih lam khawng tua khit ciang huan nung khawng va dong kawikawi in a, hi na a tawpna tua teng senpi ci ni ei. Hi na zong kei bang biakinn tawh kinai mate lam khat a zong biakinn kipai ngun aih teh cih zong lunggulhna hi. Hi na biakinn nai semsem in a i thuak semsem bel tua bel ei kinat lo hi vem cin maw. Mate lawm. Ko innkuan. Hi na tulai teng buai lua ka hih ciang uh a Topa hong piak thupha khawng nuam lo kha leng maw puahpuah in a zingsang ka lawmnu bang nai 5 khawng a luman lo zel ahi ve. Na sia lua kei bel biakinn khawng a va ciakciak in zum khan tung khawng a mate ka omna peuhpeuh a ciak thei nam ka hih cianga khatvei nasep lam kizen pha lo e maw. Hi na lawmnun puahpuah in a ka ihmut khit tak ciangin a, hi na tu le tu in a na hi khat zani tungnote khawng na hawh dan hi na. Kei om man lo lailai in a lengna pawlkhat na om in a, hi na naupangte bek om ahih cianga na dawnsuk in a security te bel na stick pian uh. Ahi zongin a damdam in a hong lemlem dingin a lamen hang. Hi na pawlpi mite zong giah nading nei lote khawng ahi zong mate. Hi na a cimawh i om leh inn nih tak om hi ung. Halleluiah. Inn tungah palem kiangah zong gen le cin uh hual tampi tak om in a, Topan thupha hong piak ahih man i neih khop hi. Halleluiah. I neih khop ahih man i zat khop ding hi. Hong pai un. Hi na tuipek ukte, gym ukte bang mate. Hi na hall khawng zong na dong ding ung a, mataw a lem a le nidang tak ciangin a an nek khopna khawng zong mate. Hi na a namnam in maw i kisih zawh leh tuate khawng zong lunggulh mahmahna hi. Hi na tua teng i gen pen thupha a simkhawm hi hang ei guai. No a dingin a thuneu hangin a Nu Niang Zan kiang ka cih dan a kei a ding ka dream house hi mawk hi ven. Hi na Topan hong piak nopna zong hong pia thei lai hi a ci um lai hi ngei ken. Halleluiah. Topan hong pia thei. Hia Niang nute khawng, hia Siamah San Cing, Mary Nem te khawng, Malaysia te le amau condo nei khin ding ahi ve. Nungak khat, kha khat a 1200 ta pia le uh amau a suak thei na hi, hihte khawng maw. Ei a gam mi hih loh mana, ei luahluah mah in a, a tawpna lah ei a suak tuan lo bek hi na mate. Gam thumna bang i tun tak cianga, gam thumna tungte na damdam a piapia a tawpna amau a suak i cih pen i Topa hehpihna thupha hi ve. Halleluiah. Hih tengah pen bel refugee bek a hong ciapteh man uh hi na. Tua hi kei leh i pawlpi sung bangah pen inn nei zo ding nak tam lua cih pen hong sitset ka hi ve. Kum 5 sung khawngah a sin zo ding nak tam mahmah hi uh teh. Hih bang inn hoihte. Tua hi manah i mailam pen lawphuai hi. Halleluiah. Koikoi i om zongin ah lungkia lo ding hi hang. I muhna kinga lo in ah i upna kinga ding hi hang. Halleluiah. Mite tawh kinga lo in ah ei innkuan a ding hong gelsak i Topa tawh i lametna ngah ngiat ding. Halleluiah. Amen. Tua pen na pulak ding khawng na mangngilh ngei lo ding. Pulak lak mai ding, pulak lak mai ding. Tua pen i pulakna in ah i sungah hong nungtasak hi. Na pulak ngei loh Pasian kammal pen na sungah nungta lo ahi ve. Na pulak lak na saksak la pen na sungah hong nungta ding ahi ve. Sa ngei mel kei vong, koi maw khatvei kong sak kik na cianga khatvei sakna tawh mangngilh lamlam dingin ah hong nungta thei lo ding. Ahi hang na sunga lampai kawma na saksak la pawlkhat pen koi maw tuni ci-in ah sa sin lecin na saksak na pulak lak ahih tak cianga Topan na thanem tak ciang hong zang ziau ding. Tua la pen zang ding. Pasian kammal khat na pulak lak khat, na upna na pulak lak khat pen tu le tua diam thupi na sak khol lo hang, a kisap hun lianah Topan nang a dingin ah tua, halleluiah, a thupi mahmah nang telsak ding. Tua pen a taktak Lai Siangtho buppi pen Topan hih buppi tawh nisim nong hopih den lopi. Nisim a hong hopihna pen kammal noci khat khawng tawh. Ahi hang kammal noci khat ci-in ah zingsang tang khat bek sim cih tawh lah hong kingah tuan sam lo. Tampite lakah ei i thangah deuhna tang khat khawng tawh hong hopih a. Halleluiah. La zong la tampi tak om a, tuate lakah a tang tawpna a mate, ka hin laiteng nang phat ning cih khawng ahi zong mate, nengci khat khawng hong lawng ahi ve. Tua hi tak ciang Topa in hong sik nop nak le pen zonzawh thu zonzawh lo thu a kinga lo hi. Halleluiah. Tang noci khat tawh zong nang tha hong dimsak mahmah thei i Topa hi. Halleluiah. Tua tak ciang i lametna pen ama tung i ngak den nak leh lungkiat cihte om ngei lo ding hi. Ina, tua teng thu masa ci ni ei guai. Tuni birthday sin teng hehpihna tawh ding vo, birthday sin teng. Tuni hi kei na tukha, May kha suak teng hehpihna tawh ding vo, khut beng ziazia ni ei guai. A mai lamah paisak vo leh, a mai-ah. Ei pawlpi tawh i cih pen bel amah tua teng mah pen pawlpi hi ei guai. Halleluiah. Ina maikal tak ciangin ah kei zong gospel va pai ding thungetna hong phawk vo. Tua ciang bel ei pawl hi nawn lo i tak ciangah ciahsuk ziazia ding hi ta ei ve, Pasian kammal pen maw. Pawlpi tawh i tak ciangin ah hih teng pen Topa thupha a sim khawmkhawm hi hang. Halleluiah. Ina khat veivei zong kisapten kul hiam aw, kei nangawn zong ka cih hun om hi maw. Tua birthday teng hun kaisak lele cih hong zong om hun om kha ding. Ahi hanga hong tung thei mawk hi ven. Halleluiah. Pau Pu Nemte, aw na nih vua maw. Ka lai Sai Sing Pu, Nu San Nuam mate, Dimboih, Pa Cin, Nu Sen. Mipite lam ngan, mipite in khutbeng muak ziazia ni ei. Tuni a birthday sin teng. Hei. Hong pai lo tampi tak om lai. Inn tungah zong tampi tak om maw. A amau teng tu kha a pawlpi mi sunga 400 val, pawlpi mite sungah May kha sungah a suak teng thupha i piakna in ah amau teng mate thupha pia ngiat ding hi hang. Upate siate khatvei ding khia ni ei guai, kalsuan khia ni ei. Ina no na kidawh ding maw, na kidawh ding, thupha hong kipiak tak ciangin ah, hong piak thuphate uh Jesu min tawh ka la hi. Amen na ci ngiat ding. Halleluiah. Midik thungetna in vang nei hi mawk hi. Tua ahih manin ah, mipite in i khutte zal pen en i ngah nop thupha, May kha sungah na ngah nop teng thupha na pulak lian lecin na innkuan sungah hong tung ding hi ei. Halleluiah. I vekpi na thupha pia ziazia ni leh. Halleluiah. Topa Pasian lungdam ung. Tuni na Topa birthday May kha sunga suak pawlpi mi tampite lakah Topa inn tungah naupang pawlkhat om in, tu laitakin na semin off day ngah lo pawlkhat om in ah, hih tuni na hih lai munah hong pai Pau Pu ahi zongin ah Topa Nemte, Sing Pute, aw Nu San Nuam ahi zongin ah Topa, Nu Dimboih ahi zong, Pa Cin ahi zongin ah, Nu Sente, tuni na cidam takin a birthday kha uh biakinn siangtho sungah nong paisak man nuam mahmah ung. Topa Pasian, ka kikep zawh man uh hileh, Topa ka kikhoih zawh man uh hileh, Topa Pasian ka kidop zawh man uh hileh, hih lai mun hong tung lo kha ding ung a, nangma nong sinna, nangma nong kepna hangin zingsangin tho-in cidamin na biakbuk siangtho hong tung thei ka hih manun, a dam khempeuh zong biakinn tung kim lo a, aw birthday nei khempeuh zong biakinn tung kim lo. Tuni na Topa na tate biakinn ah nong khak manin lungdam ung. Pawlpi sungah birthday sin khempeuh Nazareth Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Dena kong pulak ziahziah mah bang un ah Topa, May kha sungah aw muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thuphate, a kisim thei, a kisim thei lo thuphate, aw Topa Pasian, a kilawng thei, a kilawng thei lo thuphate, aw kha thupha, na sathau nelhna thuphate, aw mimal khat kim tungah tuni-in Nazareth Jesu min tawh aw tua thuphate ka pia ngiat uh hi. Topa Pasian, mimal khat kim thupha hong piaksak ta in. May kha sungah Topa a kha uh no suak in ah, nangmah tawh kizopna uh Topa cil in ah taksuak ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. Hun dang le kha dangte sangin ah Topa, hih May kha sungah a lamdang in ah Topa nangmah hoihna a thuk zaw a zai zaw a muh kha uh hong suaksak ta in. Topa Pasian, birthday kum tampi a dawn zo dingin, aw a dawn sialsial Topa dahna tawh hi lo in ah, lungdam kipahna le nangma thuphate sim kawm in ah a dawn zo tawntung dingin ah, tuni-a birthday sin hih lai mun ah hong paite ahi zongin ah, hong pai thei lote, inn tungah naupangte a kibangin Nazareth Jesu min tawh thupha pia in, na maipha zongin ah thu ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. A lungdam hi. Happy birthday ci ni ei guai, khat, nih, thum. Happy birthday, happy birthday. Topa'n thupha hong pia hen aw. Upate siate nakpi tak lungdam hang ei. A banah Topa'n hong pungsakin sunglam khanna, nau min apna nei ni ei. Pa Cin Sian Sang le Nu Cing Sawn Niangte tung panin ah Topa hong piak tanu Lia Zen Lim Lun. Suah ni 21, kha 3, 2022, Saturday maw? 27 hi zaw maw? Aw, 27, kha 3, 2022. Pa Sangte, Nu Niangte, nau tawh hehpihna tawh hong pai phei vo leh. Khut beng ziazia ni ei guai, Topa hong piak tanu muak ni ei. Zen Lim Lun maw, Zen Lim Lun. Mipi lam khat vei na ngat lai o Nu Niang. Khut beng ziazia ni ei, Lim Lun. Zen Lim Lun. Nuam a ngei, Lai Siangtho tang khat hong sim ning. Samuel masa sunga Hannah in ah Samuel a ngetna tungtawn in ah Topa kiangah apna Lai Siangtho kammal sim ni. Samuel masa a lian 1, a neu 27 le 28. Hih naupang ka ngen hi. Topa in ama tungah keima ngetna hong pia hi. Tua ahih ciangin Topa tungah amah ka kawm hi. A nuntak laiteng Topa tungah amah a kikawm ahi hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in tua lai-ah Topa a bia uh hi. I simkhiat kammal Topa in tuni-a i ap ding Lia Zen Lim Lun adingin ah sathau nilhsan thupha hong piaksak ta hen. Nau apna zong Pasian biakna khat a na hihna mu hi hang. A ap khit uh tak ciang Topa in ka nget pen hong pia ahih manin ah amah tungah ka kawm kik hi. A nuntak sung tawntung Topa minthan nadingin Topa tungah ki-ap hi, a cih khit uh tak ciangin ah amaute in tua lai-ah Topa a bia uh hi. Biakpiakna i cih pen piakkhiatna hi in ah, i tate hingtanga kipiakhia dingin ah, biakpiak nadingin ah hingtangin ah na kipia un ci hi. Topa in hong deih masak pen bel sum nei dingin ah, i sum teng tawh Topa na sem ding cih masa lo ah, i tate tektek zong ama na sem ding hong deihsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tuni-a Topa hong piak tano zong, Pa Sang na phal hia Pasian na sem ding? Phal, phal ci ei, Pa Sang in. Khut bengin a kipsak ni ei. Nu Niang nang na phal hia? Phal. Khut bengin kipsak ni ei. Topa in a deih nak le ama deihdeih a a zat theih dingin ah Hannah in kawm ci ngiat. Halleluiah. Hong piapa kawm. Tua ahih manin ah, nau apna ken nei ning in maw. Mipite in zong Topa thupha kibehlap zel ahih manin tulaitak zong, zani zong Pa Lem in ah Nu Kim na dawn in ah, Nu Kim le Pa Kapte in zong mate cidam takin ah nau khat hong nei kik leuleu. I thungetnate Topa in hong sang, khut kim khe kimin, mitvaksa bilcimsa hong musak in cih i thungetnate Topa in hong dawng. Tua ahih manin ah, na khut uh hong zal phei un la mate, thupha pia khawm ni ei. A min pen Zen Lim Lun maw, Lia Zen Lim Lun hi ei. Topa Pasian lungdam ung, tuni in ah gil sungah Zen Lim Lun a om lai in ah thu kong ngen uh a, Topa tu in ah na pulpit siangtho tungah khut kim khe kimsa in ah, mitvaksa, bilvaksa, mitcimsa in ah, kitangsam om het lo a organte kim sitset in, nangma na mai-ah biakpiak nading ap theihna kong neih kik theih man lungdam ung ei Topa. Nu le pate in ah Topa nangma piak tano ahih manin, nangma deihna munah Hannah bangin nangma zat theih dingin phaltakin ah hong ap mah bangun, hih Zen Lim Lun a nuntak sung tawntung Topa na minthanna, na vangliatna kilatkhiatna tanu suak henla, Pa Sang ading, Nu Niang ading le Topa a sanggam u le naute, tutungte, unau adingin ah Topa thupha hong suaksak ta in. Vantung tuuno laibupi sungah a min kigelh henla, o Topa Pasian, khanhoih khanpha in khang in ah, o Topa Pasian, o Jesu a nuntakna le a lungsim a pumpi khanman tak a khankhop mah bangin, hih tano zong Topa Pasian a lungsim a pumpi a ngaihsutna khanman takin khang in ah, na minthanna, na vangliatna, minam ading thupha, community ading thupha a suah dongin ah Topa nangman hong puahsak, hong zunsak ta in. A min a kilawhna munah nangma minthanna mite in mu henla, nu le pate kipahna, u le naute angtanpih, pawlpi mite angtanpih, a tuntunna munah Topa na minthan nadingin tuni in nong piaksa Lia Zen Lim Lun na khutkuak muanhuai sungah apin, Jesu min suangin thu ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khut beng ni ei guai, nau na sia lu ei. Ihmut lim mahmah. Nuam a ngei, nuam a ngei. Pa Sang le Nu Niang pai thei tan hi uh cei leh. Lungdam ei. Pa Sang pen tavuan ci mahmah in ah, inn sungah a zi ngek bawl mahmah in ah, thupi sa mahmah ing ei. Papi tentan ciang Pa Tuang tawh kituai le hoih dih hiam? Nupi tentan ciang maw? Kote pawlpawl tentan pia thei ding nam hi vawm. In ah, Pa Sang maw, a khut siam khawng zong hau in ah, ko bang kiveng in ah na metpih mahmah ing ei. A vengten mate, na thei le cin uh, meikhau khawng bawl le pen a khut matang mahmah in mate. Hia Pa Paute, Pa Mangte, Pa Tuang, kua teng dai pawlpi mite, Pa Martin Khaite, siam hau thei mahmah, nasia thei mahmah uh ei. Nakpi tak nuam ang. Zasang kikhawm hia tuni? Zasang, Zasang a nungtung lailai maw? Hong pai phei limlim sin aw Zasang. Hong pai o hia. Kimaingap mahmah i teh, i pawlpi mite mah laizang khawng ah zong kici setset lel ni ei. Tua i ap kia le ap theihna hun ding mahmah om thei lo ahih cianga. Inah David te, David nang tuni na a kiap dia nung kithawi hia? David zong ci mai ni maw, den ciang Sia Hau tawh na kimu inla maw. David zong pai henla, na lawmnu hong pai hia? Aw. David zong pai mai hen aw. A nih uh a khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Zasang hiang ding peuh boih. Ei, a tungah ding vua tungah. Phamawh lo, hap pen a hiang i Topa in it mahmah hi. Halleluiah. Pasian itpa hong pai to, Pasian itpa. Yahweh itpa. Ina hilam neh phei bo. Ina David zong sawt pek a hong hopihpih hi ina. Off date kibang lo, kilem thei lian lo ahih ciang maw, a nupa un ah, ina, pawlpi hong kiap nuam hong ci mawk ahih man, hong kiap nuam khat, hong kiap kei un ci ding lai thei lo ahih teh maw. No khensatna ahih tak ina, ci ina, Jesu min tawh muak ngiat hi hang. Halleluiah. Ina, amau, den ciang Sia Hau tawh maw, Zasang zong kei tawh kimu khin ina, den ciang David ahi zong, Zasang ahi zong, kan mate, kikhop tuah ciang Zoom khan ah hong pai to inla maw, themvei sung mate, Sia Hau tawh zong form fill up ding khawm le zong mate, kimu ina, Zasang deihtak na mittang tak khak phei sin. Bang e, thungetna khawng zong kei le le ei. Biakinn khawng na nawt ziahziah in mate, ka loi se thupi beuh bang zia Zasang cin mate. Ina yang khat veve, naupangte khawng zong tawh na kimawl thei e. Thunget lai zani, khut kilen a thunget laitak naupangte tawh na kimawl ngaih lua cia nupi tawh khuadak dak e pawlkhat. A kua hi peuhmah mah le tua cia kei zong ka mit hak mai e, ka hak le. Lawmpa na hi ei cianga, Zasang kinawh, kinawh ci kei mate. Zawlpa, kideihsak lua hi mawk hi ei mate. Hong telsiam ei cianga kisam ngam hi mawk. Nang bang cia tuam pai, pai hi lamah, hi ding ci kei mate. Thangthang kiang ding o, kici kei ina. Ina Pasian itpa hi ei, Zasang pen maw, Topa nasia taka zat ding. Ina nakpi tak lungdam hang. Tuni zong David tawh zong kituak theih man mate. David na lawmnu kua hi pak ai ta, amin. Khangnoten thei zaw kha ni uh cin maw. Ina mopawi ni zong pai nuam mahmah. Mimal a hong sam ina kipai thei lo mate. Ei service tawh kituak den mawk ahih tak cianga. Ina tuni ina amaute pawlpi tampi om lakah mate. Zasang nang na omna koi teng hi ta? Kuchai lama mate. David nang. City View. Aw, ka lai sai nai mahmah hi mate. City View. Dina i gente laka pa kei maw taw. Ina. Kiveng kha dektak hang hi. Ina. City View. City View pana maw taw. Ina i bus zong hua lam a nawk suk Pudu lam mate. Numangte hong makaih pen maw. City View khawng nawk kha in cina. Tuate khawng a zong kithuzan ni ina, lungdam mahmah ung ei. Khatvei khut bengin amaute pahtawi lai dih ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Ina, pawlpi pen smart het lo hi ung. Maw, a in ning neng teng mah kigawm khawm ina, Topa a cing lo a tak lo teng mah hong gawm khawm ina, a yang. Dena i cih mah ban, ei pilna tawh hong kalsuanpih leh, zing cianga ding zong kimukhol thei het lo, gelkhol thei tam het lo napi in, Topan ama pilna tawh ei teng tonpih ina, tuni tan ciang kitung mate. Tua ahih man pawlpi ah nong teel mah bang un ah, pawlpi buppi a i tan ken pawlpi hong ngaihsut hi pai maw. Pawlpi ah pen a i ning neng teng mah a kigawm khawm hi a hiang a. Ahi zong i sep theih i pan theihna mun panin ah Topa na sem hang a mate. Tua khit ta ciang Zasang ning ta na hiam? Ciamnuihna hi ei. Ina piakkhiat theihna munah mate kipiakhia maw. Dina khangnote na Khazih ai tuam hong cawng hia. A diakin i pawlpi ah pen sawma khat mission sum cihte pen kizum gen het lo ina a pawlte na a kigen ngiapngiap hi maw. Nambat khat a sawma khat, sawma khat pia lopi in mission sum khawng pia lo ding. Na sawma khat ding teng mission sum pia cihte pawl om lo sak lo ding. Na sawma khat pen na sawma khat mah paisak ding. Na piak zawh zah mission a dingin ah pek khat pek khat zong pek khat khen tangtang ding. Bang hiam cih leh i pawlpi lungtup mate nambat gukna ah, tua tengah hun khat tak ciang suang khen ni in ah, pawlpi mi khempeuh in ah mission lungtang nei in, leitung bup ah mission nasepna mapang den in, pawlpi mi sung mahmah pan Kawlgam sung le mun tuamtuam ah hun tom hun sau mission sem ding pattah in a khahkhia pawlpi ta hen ci pen i lungkulhna hi ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nasem hoih sitset a nei tangval khat bekbek pawlpi hong ki-ap pen na tampi tak kisem zo beh hi cih kei muhna hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh i mission siate pen 200 khawng ahi ve i zop pen. Tangval khat a dinga 200 cih pen a sawma khat mate, 100,000 bang a sawma khat zah mission ah hong khia phei lian ding. Ama nuntakna mahmah zong kikhel ding. Halleluiah. Kikhel ding ka cih tak ciangin ah, a sia lua cih dan hi lo napi in ah mate, tua Topa sungah nuamsa thei ta ding maw. Hi in ah 100,000 bel kei muhna maingap theih nam hi ei, open ei cih tawh ka na hopih zel in, ko lai khawng pan na keu ka hih man maw. A lai sung pan a zaten zong na lam na ngaihsut kei un la, ko pen a na kitanau lo khin hi ung. Hi in ah zum khan a man ngak zo lo ahih tak ciang thu ngen man lo. Tua ahih tak ciang tun ngen ding. Ama man mawh zaw ahih cianga, aman hun ngah lo, boss te dan hi mawk ahi ve maw. Hi in ah, thupi. Topan it mahmah ahih man hih lai munah kikhelna suak ngiat ding. Halleluiah. Pasian tawh kimuhna suak ngiat ding. Hi in ah, a kul le zong mate nupite khawng zong thungen nei hi hang maw. Hi in ah i lungkham i sinkham hun tak ciang siate zong kisam thei. Tua ahih manin ah na inn vua zong kisam thei. Koi ah peuh ah zong an sai khawng zong kituah ziau thei mate. Hi in ah tua a gen in ah upate siate hong pai un la mate, pulpit tung mah om lel un la maw, thungetsakna nei ni ei guai. Upate hong pai sun ah i pawlpi thubulphuh pen mi khempeuh keima nungzui na suaksak in. Hia lam nga, hia lam nga zaw ni maw. Mipite in zong a khut hong zal ding a thupha hong pia nuam ding ahih teh maw. Hi in ah mipite in i khutte zal in mate, 100,000 zong na vei dandan thu na ngetsak pah lian o. Hi in ah i muh dan hi lian ei. Hi in ah i vekpi in ah thu ngen khawm ni ei leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Tuni na it mahmah ahi Topa 100,000 ahi zongin ah, David te nupa pawlpi tampi tak om lakah Topa hih lai munah biakpiakna kote tawh lui khawm dingin, nangma thu sungah nuamsa khawm, suakta khawm, lam khawm, diang khawm, phat khawm dingin ah, nui khawm, dah khawm dingin ah Topa nong puah man nuam ung. Pa Pasian aw, amaute hong tunna hangin nuam mahmah ung. Hong buak Kha Siangtho pahtawina khempeuh tang ta in. Halleluiah, na tate nuntakna hih lai munah nangmah tawh kimuhna uh suak ta hen. A bethel uh suak hen la, nangmah tawh kikhahsuah lo in kiptak ciptak kizopna mun hong suaksak ta in. O David te nupa Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian, a lunggulhna mun uah nangman na dawn tuah inla, ZCA pawlpi bangmah i kiang sia siamahte, upa makaite, o cing lo tak lo vive mah hi ung Topa. Hi ta leh nangmah hong lunggulh ahih manin ah, Topa Pasian, nangmah lunggulhna mun uah nangman hong dawn tuahsak inla, Pa Pasian aw, hih lai mun hong tunna uh hangin ah kha thupha taksa thupha ngah in, suakta ngiat in ah Topa, nangmah hehpihna thupha tamzaw a ngahna mun hong suaksak ngiat ta in. 100,000 mahmah zong Jesu a min tawh thupha pia ngiat ung ei. Topa Pasian, hih lai mun a bethel suak hen la, o nangmah hong khahsuah het lo in ah, ciptakin nangmah tawh kizopna, hehpihna hanga hotkhiatna, lungdamna thu sangin ah, o nangmah hoihna muhna hong suaksak ta in. Na it mahmah hi Topa, a nuntakna hong puahsak inla, khangnopihte lakah Topa kihel in, nangman muibun taka nong zatsak dingin ah, 100,000 nuntakna zong na khut siangtho sungah hong ap ung. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni in 100,000 ahi zongin ah David te nupa hih lai munah hong zotna uh hangin, Jesu nangma min tawh ka sang ngiat uh hi. Nangman tavuan hong laksak inla, a zu-en mabante uh hi ta leh, hih pawlpi ah hong kikhop khit uh tak ciangin ah, a kha uh suakta, lungsim uh damin, a pumpi taksa uh dam ngiat in ah, a sep a bawlna sungtumna pusuahna mun uah na sathau nilhna, na maipha a ngahna mun uh na suaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam takin ah ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nuam mahmah hang ei, nuam mahmah hang ei. Topa in thupha hong pia hen aw, David 100,000. Topa thupha. 100,000 pen kikhop tua cianga sual nawt dia kithawisa dan hi ei. Zani amah bekin na nawt tantan kei ina, ka kua hi peuhmah le hi ka cih leh zasang na hi mawk. Ina. Palem bang na zui ze cin, panem nung na zui le cin. A sawt lo ina palem kha hong ku phei ding hi ei. Halleluiah. Amah a lawp mahmah. Thugen ding a nei din cite pawl tawh kikhawlkhawl leng ei sungah zong kuai ve tua kha. Thungen ngente hong tawh kithuah leng ei zong i nget ding tawm bang suak ci dan mate. Ina Pasian mite tua i tak ciangah it ngiat ding. Halleluiah. Pasian mi cihte pen pastorte bek hi tuan lo. Pasian a it mahmah leitungah a dilpi a om hi. Pawlpi sungah tampi tak om. It zo na kisak kei leh it na sakte tawh thupha bawl ding. Halleluiah. Topan nang innkuan sung thupha hong pia ngiat ding. Maw, Pasian it mahmah ei na cih khat pen, hih pen Pasian mi ei na cih khat pen guak koih ngei kei in. Keima min hangin ah naupang khat nangawn tui sikhai khat a suahte ci ahih manin guak suak lo ding ci ei Topan maw. Tua ahih manin ah, pawlkhat kha mi mahmah ahi hang leitung lam panin ah en ding om het lo zong om thei. Ahi zong Pasian min tawh na ualkham lian inla, Pasian min tawh na pi bawl lecin Topa na pi bawlna hi pah hi. Halleluiah. Tua na pi bawl pan pen nang a maipha hong pia ding a, ama tung sese pan ahi lo thupha pen hong luang ding hi. Halleluiah. Nu Luan tawh kei zan khat, hiah khangnote tawh lasin sung hi ei. Khangnote lamdang nungsak uh leh tun tawng pa ning ei. Tua i Mang lasin sung pen kei pen Nu Luan tawh deihtak a kicat a nasia lua ka hi ve. Siamah Luan i mission siamah nu maw. Thangah lua, ka khitui bang a luang dedek ahi ve. Nungsung teng kei pen mission lam zatson i thu ka simsim leh banga sathau nilhna khat, bang ci ding hi a, ka sungah hong sem khat, tua tungtawna ngah lua kisa e maw. Aw, Topa ding a suptak taktak ei. Minam dangte in ah a inn a lo nusia, a nu a pa nusia in, zatson a zi ding a dawp in ah, na tanu tawh cik mah hun a kimu nawn lo ding, na phal leh ka zi ding, ci-a na ngen dan ahi ve a pa kiangah. A pan zong phal lian. Tua ta ciah kimu nawn lo takpi mate. Hi in ah, tua thu khawng gen kawma, aman no pawlpi a ding thu ka nget leh, nu siamah Luan i hong muhsak maw. Ka vei thu ka nget leh an ne ding a thungen ka tuh laitak, ZCA pawlpi hong suak dihdih in ah. Tua ta bang hiam cih leh, sangmang thupha, kumpi thupha ci ve aw. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ziazia nei guai. Hei, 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 hei. Halleluiah. I tanote sangmang suak ziazia ta hen. I tanote kumpi nam suak ta hen. Halleluiah. Mission deihtak i sep nak leh tua khaici hong po ding hi mawk hi. Halleluiah. Ken zong kei sungah hong sem khat ka ngen leh ka laisai, sangmang thupha, kumpi thupha cihcih hi mawk ei, ken zong a bang teng thei keng ci-in ah mate, tua ngah i ngei cih hong gen mate, siamah Luan in ah tua teng kicat teng kei a mate. Ka laisai hun ngah takteh Judson i sulnung teng lih lai i pai nuam peuhmah i ngei, hun ngah tak ciangin ah nung paipih kul nte cin bukkhol kai ve amah pen. Amah ka pai khin ci e. Amah zong tua dan lam a bel pawl hi in maw. USA khawng a i doctor missionary paite inn khawng va en ngiat in a thupha va bawl dan. Aman ama teng gen samsam kei. Ka laisai tua i zen tak in a ci in ah. Kei sep zong maw, ci in maw. Judson zi thumna, a zi masa si, a zi nihna, a thumna. Tua nu sep pen a sem ing ci ai ve aman. Miphakte kemin, tagahte kemin pattah. Kei sep zong hih Judson zi sep ngiat ahi ve, a khaici ahi veng ci ken zong ama tung pan za pan zen ing ei. Tua hi tak cianga pawlpi ah na piak theih zahzah piakhia in. Tuni a David-te zahsangte zong Jesu min tawh hong hanthawn pah ing. Halleluiah. Hih sungah mapangpangsate na dongin, siate upate na dongin, Topa dingah piakkhiat uh sum ing a cih pen om khol lo ding hi. Halleluiah. Ka piakkhiatna hangin ah thakhat thu in ah ka zu en vaite hong kihong pah dandan kei ta leh kisik luang a ci khat zong om ding ka lamen kei hi. Halleluiah. Dana laisak mahmah na sumto in manlang theih nadingin na lungsim khempeuh tawh nakpi in thu ngetsak in. Bang ci ei ta, na zat khempeuh kua na sik ding? Jesu in hong din kik ding ci. Halleluiah. Hong din kik ding pa khat vei khut beng ziazia in pahtawi ni ei guai. May kha a dingin muak ngiat ni ei. Na lungsim khempeuh tawh nakpi in thu ngetsak in. Na thungetna thaman zong hong din ding pen na thungetsakte hi lo. Jesu, halleluiah. Topa hong telsak ta hen. Thu kingetsaksak a i cih leh i thadah thei ahi ve. A zu en vai ding khong thu na ngetsak uh ci ziau, thu ngetsak in ah, a zu en vai kei hong en a lang phawk nawn lo na cih khong om kha thei ding. Hiah Nu Niang Tawngte pawl, Nu Niangte hong bang mate, pawlkhatte a haksak zawh ciang inn ah pai vo, thu ngetsak vo na ci ziau thei ve maw. Thu ngetsak deihtak ama ding honsak. Ahi hang kiphawk kik lo kha mai thei. Ahi zongin ah na lungsim khempeuh tawh nakpi in thu ngetsak in. Na zat khempeuh Jesu in hong din ding ci. Halleluiah. In na pia a piakhia ding a Topa in hong sawl leh na lungsim khempeuh tawh piakhia ding hi pah. A tum ding a sem ding a Topa in sawl leh lungsim khempeuh tawh tum a, lungsim khempeuh tawh kipiakhia ding hi pah hi. Halleluiah. Tua teng mun pan hong luan sese lo hang Topa in lampi hau lua hi. Dena siamah luan pen hong cawng yang gawp hi keng in ah, teci ngah hi. Dollar 100 letsong ka ngah masak penpen siamah luan tung pan hi zen hi. Ken zang ngam lo, khoih ngam lo. Ka khitui tak datdat e. Ka sumbawm laksak in hong guansak ahi ve. Tua pen kei ama nungzui. Ka langah zato lum khat va vehpih. Damiah ten deihtak a pang pan na sat mawk a cia tempite tawh teng pan a kikek phei si lo bilbel. Topa kepna thupit dan mate. Tua va veh thu va ngetsak ka nih vua. Ka lang a bus stand ah an ne kai ve vua tua ciang an nekna. Kua sin a sumbawm la sin ci ci phal lo he. Hih nun sum nei lo ding kong sa hiau le. Lan sei khawm ang amah le amah kisik dia ci nuam hia le ci kei in. Na sumbawm pia ci ci e maw. Ong la ka ci ciang la ve ci ina. Dollar 100 guang mawk ahi ve. A mi ka pahtawi nop nai lo ina. Topa teci mate. Ina. Ka cih nopna, Pasian mi taktak ten tua muh theih sang muh theih loh a tamzawkna mukhol den uh hi. Halleluiah. Aman zong zek ngam lo ina kei ing pia. Ai cia kei zong, hih nupi khat in cih Topa ka dot tak cianga hih pen a masa pen aih teh ci ina. Amau tagahte tua zan in gen ciang suak kik ahih man gen hi ngei, kei zong phawk kha nawn lo. Aw tua hih leh cia missionary te i maban a zom dan ah amah na kilei thei ahih manin ah missionary te maban ah a mapang kha dan ah kei zong kituat vat e. Ka kihoho laitak vua maw. Ina tua kei zong zek, ken zek kei ning ahi. Naupangten zek hen o ci ina. Ama theih lua mate. A ciah ma ama kiang a tung kik limlim dia bawl ina. Ka cih nopna ina, i zat i zekte i piakkhiat sang ina Topa kiang pan a en tiu tawh a lamen hi lehang tamzaw thamtham. Halleluiah. Zong limci zaw thamtham. Pawlpi May kha sungah tukum a i thubulphuh pen the year of giving ahi ve. Ngahna sangin bang ci ei ta, Jesu mahmah in piakkhiatna thupha om zaw ahih manin ah mi cimawhte na huh un ci. Halleluiah. Piakkhiatna ah zong Jesu kammal ken thupi sa lua. A cimawhte i huh pen ken tha ngah phadeuh hi ngei. Puan nei lo in ka om laitakin, gilkial a ka om laitakin cih kammal hong zang pen i Topa Jesu i mawk ahi ve. Hong mawk zat het lo. I kiphawk theih ding, i tel theih dinga na kim na pam ah, na inntung, na innuai, na innveng ah haksatna lungkhamna tuak khat om leh Topa in hong sinsin ahih lam phawk ta in. Halleluiah. Na thupha kong ding, kihong dinga Topa in hong tah pheiphei ahi ve. Tua na hon lian le bel Topa kiang pan. Halleluiah. Ko pastor ka hih ciang maw, ko pastorte bekbek a ding hi sam lo hi ei. Pasian nasemte bek hi sam lo hi ei. I Topa kammal i sim tak ciangin full time te bek hi sam lo hi. Ngahna sang piakkhiatna thupha om zaw i cih. Tua ngai pawlpi sungah kum cin simin ah i sum budget te i tuat a, ka lungkim mahmahna pen Topa ading kizekkhia hi. Halleluiah. Kizangkhia hi. Ei lam khawng mai le biakinn lam nading cia hon khat koih kha ding hi ve. Biakinn lam nading Topa in kul a sak leh hong pia ding. Tu laitak kuamah in na sep theih nawn loh zan hun hong tun ma-in i dandan i sep theih hampha hi hang. Halleluiah. A hampha nu, a hampha pa hi teh, a hampha pen hi ve teh aw na kici sin vua khat ve. Amen. Amen. Hampha hi hang ei guai. Muh khol om khol lo a piakhia taktak hi hang ei pawlpi sungah. A kiphatphat hi lo. Hih pen a manna mikim in tel le ut lua kai ve. Halleluiah. Ei pawlpi bek hi lo, pawlpi khempeuh zong tel le ut hi hang. Halleluiah. Ka paipaina munah ka gen nop nungin zong khangno fellowship ah na gen hing, teci na pang hing piakkhiatna. Topa ading taktaka i sepkhiatte Topa hong thukimpih taktak i leh pen ZCA pawlpi ciang bek hi lo. Halleluiah. I tuntunna munah teci ding hi. Topa hong telsiamsak ta hen. ZCA pawlpi a piakkhiat bang na ngaihsut leh ZCA pawlpi pan na pusuah tak ciang teci hong suak nawn lo ding a, Topa tungah pia bangin na kingaihsut leh, halleluiah, na tuntunna munah tua teci in hong zui ding ahi ve. Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. I kipiakkhiatna tak kibang lo hiah, music lamah kipia theite, sangpite, siamte, zahpiangte a kipan sia patungpite zong thupi sa ing. Nungin a hua tengah themcik gen ning ka cih gen man lo ka hi ve. Topa kiang pan lamen ni. Halleluiah. Mi tung pan i lamet tak ciangin ah i man neih zah ding man i neih loh khak ding lauhuai mahmah hi. I professional ciat Topa'n sathau nilhsak ding thupi mahmah a, a maipha hong piak nak leh tua tungtawnin thupha hong luang ding hi. Halleluiah. A tua tungtawnin hong luang ding. Tua hi tak ciangin ah Malaysia pawlpi bang pawlpi 40 val bang om hi tak cianga sumzekna mun ding dang tam lua hi. Ei pawlpi bang hileh tuni zong pawlpi ki-ap thak om hi teh, Topa minthan nading a gengen hi ni nah. Full time kiom hi, sia kiom hi, Topa hehpihna phat hi hang. Mun pawlkhat bangin sia khat upate tawh cidan hileh khat veivei tu le tu bek a en hileng a kizek thei ding sum tampi tak om kha ding hi. Hihte ka gen midangte a gen nuam kai kei zaw inah, ei hihna Topan hong thukimpih lo hileh maw, i sumte i zeknate na ngaihsun lecin uh a lo thei lo teng mah a kizek hi. A piakhiaten zong lungsit vet lo ding hi hang. Halleluiah. Hih piakkhiatna a kizop suak nak leh Zomite i om omna munah mi 200 i kipawl nak leh i kim i pam a namdangte ading thupha suak pelmawh ding cih Topan keng telsak sinsen hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Hiah ka lawmnute pawl zong om. Hih ka gen hang ko innkuan zong a vekpi hong hi lo ka hi uh aw. Kisinto khawm ding. Citaktakin sem ding. I tuntunna munah thupha suak ngiat ding cih ken tuni inah taktakin hong gen nuam ka hi ve. Siamah Zazam om, ka lawmnu om, Siamah Siang om, kuateng om lai, Siamah Cingnu, ko pastorte zizi zong. Topa na i sepna ah, i piakkhiatna ah i citak mah hiam? Hoihtak na kisit un. Level kah maw kah lo cihte ei le ei kitel mah hiam? The Year of Giving kumah hihte deihtakin gen kei leng bang hun ciang gen mawk ding. Topa in telsiamsak ta hen. Pawlpi ah na thangah manin na piak ding hong deihsak lo zaw hi. Topa en kawmin thu ngena hi mai na cihna hoihtakin ah na piak ding hong deihsak hi. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh hih pen thupi lua mahmah hi. Thupi lua mahmah hi. Hih lai-ah i kipattah dan lian inah ken challenge ngam hi ngei. I mission panpan ni. Basic salary tungtawn inah sawma khat khiat zah lian Topa nang a dingin cin kei zong na ki-ap in. Topa in tuni zong hong zawhpih hi. Halleluiah. Hong zawhpih hi. Sawma khat, nipi khat in 10,000 i ngah hun om in, kha khat inah 30,000, 40,000 i ngah hun om hi. Na sawma khat na piak na thuman mahmah khit tak ciang, mission ah Topa cin thu na ngen sin lecin, pawlpi neu cik khat hih ka gen tak ciang tuni a thangah ziau a sawt a kimang lo, hong gen sawm lo hing tuni a pen. Tuni a na nuntakpih leh thu-um mi 200 i kipawlkhop nak leh khamangthang tampi tak kiman ding. Halleluiah. Cimawh meigong tagah daipam tampi takin gilvahna ngah ngiat ding. Topa minthanna ngah ta hen. Antanna man, ken antanna man ka cih ci Topa in Isaiah Lai Siangtho sungah, na uh an nei lote tawh nekhawm un ci ei, tua pen antanna man ci mawk ei. I Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. I om omna munah siate, upate, nupi makaite, khangno makaite, worship team te, media te, usher te, Topa in thupha hong pia henla, a diakin a Topa adingin i hun tam a piaten i piakkhiatna zong sit ding hi hang. Halleluiah. Hih pen i pawlpi ading nemtuam ngai lua hong gen hi zenzen lo ing a. A na ka sep Khazih ading nemtuam ngai lua ka hih manin, Malaysia ciang bek a Topa na sem ding hi lo i hih manin, ka nemtuam ngaih manin a hong ngen ka hi. Halleluiah. Pawlpi ah kei church pastor ka hih manin ah, na sawm a khatte man cih dan lam hi lo hi. A zek nuam hi, khasum tam ding cih dan lam hi loin, khat bekbek ci taktak in ah a omna in, tua i mission zopte 200, 300 khawng tawh i zop hi lel ahi ve. Mimal kipawlkhawm hi leng mi tampi tak, mi khat bekbek in ah a kisem thei hi. Ute naute, i sep loh manin zani in ah innkuan khat in ah thupha puakin hong pai in ah, Topa'n message pia lian hi. Amau tungah zong ka gen a, hampha taktak uh ci ei maw no. Na nu ta teng un, na innkuan un thupha hawm a vak in ah kithuah khop veve. No kithuah dan thupi taktak ei ci-in ah teci ka na pang a, hampha zong ka sa mahmah hi. Bang Topa'n message pia hiam cih leh, i sepkhiat ding pawlkhat i sepkhiat loh manin, i piakkhiat ding pawlkhat i piakkhiat loh manin, tua i buaina pawlkhat, i din munah i din den i mainawt theih lohna pen tua hang hi cih Topa'n hong lak ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Na piakkhiat ding pawlkhat ahih kei leh na sepkhiat ding pawlkhat sem kei lo, na ki-ap zah ding a ki-ap lo. Bang hang? Mi khawng en kha, siate khawng, makaite khawng en kha, budget gelna khawng en kha, ahih kei leh biakpiak dan khawng en kha, nang lungkim dan hi pha lo deuh ahih tak ciangin na khawlkhak pen tua in ah hong khangtosak thei lo hi zaw hi. Topa bek en tiuteu inla, phat inla, halleluiah. Diang inla, lam inla, na khutte lamto inla, na kam tawh pulak inla, tua mah bangin Topa bek en inla, piakhia in, halleluiah. Topa bek en kawm inla, sawm a khat tawh hong zen in a cipa pia in. Topa en kawm inla, thah dinga kikaikhia mite lehkaih kik in a cipa en kawm in, na mission sumte pia in. Topa hong telsiamsak ta hen. I Topa ading pawlpi a nei Khazih ahih manin, pawlpi pen ei a hi lo hi. Ahi hang a na en sem ih manin, nemtuam i ngaih nading pen i Topa ading hi. Halleluiah. Ang tua mah bangin Topa a pawlpi dungzui in ah eiteng na hong semkhawmsak hi. Pawlpi dungzui in pawlpi sungah hong piakhawmsak hi. Halleluiah. Telkhial kei ni. Pawlpi ah citak takin na piak tak ciang, nang kia na om ciang citak zo ding na hi ve. Hih sung na cihtak kei a leh na lawp ciang pia na hih ciang na lawp loh ciang khawl kha ding. Ahi hang pawlpi ah pen hong kipat ta in ah na piak theihtheih ding a, inn ah hong kipai thu hong kingetsak ahih kei a leh a nungah bawm tuamtuam kikoih in ah biakpiakna na piak theih nading biakpiak hun hong kigelsak, ni li nitak pai un, Nipi ni zan pai un, Nipi ni sun pai un, Sani ni thu ngen khawm ni, ni thum ni sun thu ngen khawm ni, ni nih ni zan pai un, thu ngen khawm ni ci-in ah program kihonsak hi. Tua pen pawlpi sungah hi. Tua sungah citak takin na hih leh, ahi hang pawlpi sungah na hih kei a leh na lawp tak ciang hi ding in ah, na lawp loh ciang pia lo ding na hih tak ciang a, na lawp tak ciang biakpiakna pia ding, na lawp loh tak ciang pia lo ding na hih tak ciang a, pawlpi sungah kipattahna pen thupi mahmah ahihna zong i mangngilh het loh dingin ah hih May kha sungah hong gen nuam ing. Halleluiah. I Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih tak ciang a ka hun a bei ding hi ta. Tuni a i gen nop bulpi pen in ah thupha nak gen mahmah hang a, Sia Do Khup in zong gen zel ah, a thupha lampi Thupha pen a lampi thupi hi. Ka khua vuah Laipian, Laisang khat in a thu gen in ah, Nahlan, Mizo gam pen nitumna lam ahih ciang a, Tedim pen nisuahna lam ahih tak ciang a, Tedim pai ding, Nahlan lam pai leng, tik ciang tung diam, ci se hi ve. Laipiante hong thu ngen bang lak leu maw, a cil mahmah. Tedim pai ding pen, Nahlan lam pai leng, cik ciang Tedim tung diam cin mate. Thupha khong zong i ngah nop leh, halleluiah, a lampi tel phot kul hi, halleluiah. A lampi muh phot kul, zon a kul ahi ve. Tua tak ciang dina kong nget, a lampi a theisaten kisik cih peuhmah a om ngei lote pawl kan pah lian ding, halleluiah. Kan pah lian ding. Lawp ciang a piak, lawp lo ciang a piakte pawl leh pawlkhat kisik kik lai ve. A lawp laitaka kamciam zaizai a cianga a lawp lo ciang a kisik kik pawlkhat om. Confirm-na om lopi khawng a ina. Tua hi leh na kisik ngei vel loh pen bang na piakkhiat teng lakah? Tuni-a na sumpi piak na kisik hiam? Dentak ciang upaten kua teng kia i hawmkhia tam? Kua teng cimawh zaw deuh a leh cin na kan ding uh a kipia ding. Sawma khat i piakte, mission i piakte na kisik kha hiam? I kisik a tamzaw pen i lawp laitaka i piak pawlkhat kisik zaw hi hang hi. Topa kammal tawh kinga lopi a, Kenneth Copeland pen leitung pastor lakah a hau pen dia kituat ahi ve tu laitak. Vanleng tawh a len tak ciang vanleng lim nangawn min belin a dam cih zah dongah pawlkhatte a up mate. Kenneth Copeland pen aman bang ci, na upna pen na feeling tungah kinga ding hi kei, Pasian kammal tungah kinga ding hi ci. Halleluiah. I pulakte khawng ei feeling hoih tawi lo ding, Pasian kammal in ci. I thungette khawng Topa na kammal in tua ci ahi teh. Halleluiah. I tate ading khawng thu i nget tak ciang na kammal in Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dongin ci na hi teh, na kammal ka tate tungah tangtungsak in. Halleluiah. To ngam ding hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. A kammal tungah kinga upna i ding nakpi tak thupi sa ing. Tua hi kei leh i lawp laitak aw, tua teng makai maw, koi hen ding. Tua te hi nawn lo maw, ngek ci ding. Tua tawh pen bel thu-um mite, i veng i paam i unau, khawl man dingte lo nungin ah khangnote lakah ka sermon laitakin hong suak mahmah thu khat om in, sisan tawh leite hi hang. Thahat khangnote hi hang. Halleluiah. Nupi papite hi hang. A khawl mawkmawk man dingte lo hi hang. Halleluiah. Topa dinga gamlak ding nak tam lua mahmah ahih manin, Topa ding gam i lak zawh nadingin, the year of giving tukum, nambat khat na hun mahmah Topa hong pia in. Halleluiah. Nang mahmah hong kipia in, pek khat zong na neih kei leh nang mahmah hong pai inla biakpiakna lui in. Topa mahmah kisungkhia in, na khittuite luangsak in. Topa hong telsiamsak ta hen. Khittui i ut hun a luang thei lopi. Lungsim khempeuh tawh a biakpiakna mun a luang ahi ve leh, lungsim khempeuh tawh zonna mun a luang ahi ve leh, Topa hong telsiamsak ta hen. Pek khat zong nei lo, sum om lo phamawh kei. Ahi hang na lungsim khempeuh na pia thei ve leh, kei tukum ka Lai Siangtho ngah pen nasia lua hi ven. Aw Topa in kei it zong sa nai lo dek, zong zong sa nai dek lo hi ve maw. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh na it ding hi Topa in hong ci. Topa nang zong hopih ta hen. I khempeuh tawh Topa zonna a thupi penpen. Dena sumvai bek kong gen ka hih tak ciang, siapan sum thupisak sa mei ci kha ding hi teh. A masa penpen, a thupi penpen nang hi zaw hi teh. Halleluiah. Nang thupi pen zaw na hi ve. I sum tawh Pasian kimawk thoih thei lo. Topa ci a kilot phei ziau thei lo. Topan nang tektek hong deih. Ahi hang nungin Sia Hau in sermon hong pia mate. Ka mite kahna ka za ci Topan. Halleluiah. Ka mangthangte kahna ka za, nang zong kuan in ci a Moses bang hong sawl ahi ve. Moses kiang ka mite kahna aw za ing, va pai inla va honkhia in. Moses in ken pilna siamna ka neih lohpi, ka dang awk, ka pau theih lohpi, paulap tampi tak zong hi. Ahi hang pai in kong ci ciang pai in, na khut sungah bang om hiam? Ciangkhut om. Halleluiah. Tuni a mi khut sungah om Topan dong lo a, Moses nang khut sungah bang om ci. Halleluiah. Na khut sungah bang om hiam ci Topan hong dong bek. Na vengnu talent, na vengnu i kha thuphate a en ding Topan deih kei. Nang khut sungah bang om, nang bang sem thei? Citak takin mah pangin pulpit tung kah ngei khol kei kha mah ni teh. Mi mai-ah om ngei khol kei kha mah niteh. Na khut sungah bang om hiam, Moses aw? Topa hong telsiamsak ta hen. Mipi mai-ah promote kei Pasian in gam sungah meikuang lakah na kilak a, kuaman a tiamat piuh lo kha ding hi. Hih pa pen Israel mite honkhia dingin kuamah thukimna lai sign kithu lo kha ding a, Israel mite honkhia dingin cin a tamzaw thukimna om lo kha ding hi. Ahi zong Topa in gam sungah amah mah Moses mai kilak a, pai in ci lel mawk hi. Halleluiah. Tunin Topa message i ngah ding a thupi hi. Topa in telsiamsak ta hen. Pawlpi mite deihsak man, makaite deihsak man, nu le pate na na taka Pasian na na sep lo phamawh cih lam, tua san a thuk zaw lai khat om a, mimal a Topa aw i zak ding thupi zaw lai hi. Halleluiah. Mosi hong pai a, ni thum paina sehnel gamah kei le ka mite in ah ka Pasian uh ka bia ding uh hi. Pharaoh, ka mite khahkhia in. Nambat khatah pasalte len zo lo pai. Pasal teng bekin biakpiakna pia un. Nambat nih numei teng, no nupa teng, innkuan teng ahi zong mate, Moses ut dek lo. Biakpiak nadingin ah kei pasalte bek hi thei lo. Ka zi ka tate tawh zong pai ding a ngah mateng. Halleluiah. Satan in bel hong henhen, hong khihkhih. I Topa in bel i vekpi ci. Halleluiah. Mi a khong bek i en en laiteng pen i vekpi piang lua i veleh, i vekpi piang thei nai lo hi. I vekpi a dinga Jesu in singlamteh tawh hong sihsak hi. Halleluiah. A tawpna mite kham zo lo ahih man pai vo leh, ahi hang na neihsate uh, na gante uh nusia vo ci lai. Ahi hang Mosi in a kammal sungah mawk peuhmah hih ka gante uh pen biakpiakna ka piak ding uh hi lo maw, bang hang ko nusia thei ding ci. Halleluiah. A tawpna pen a penpen sensang a. Tunin nang a piangthak, na zi na ta, na innkuanpihte, na neihsa nangawn Topa in honkhia nuam. Halleluiah. A nambat khatah ei tektek Topa in hong deih a, i mangngilh loh ding i neihsate nangawn Pharaoh khut sungah tang ding Topa in deih ngiat lo hi ei. Biakpiakna kizang thei dingin ka gannote uh tawh ka pai ding uh. Vatot tawh, tuuno bang teng tawh, ganno teng tawh damdamin pai giahgiah lel uh hi. I Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. Halleluiah. A sawlpa Mosi hi maw? Mosi a sawlpa Pasian in ah tavuan la hi mawk hi. Ute naute, i neihsa Mosi in ah phamawh kei leh na pai lel nung ei ci kha leh zong, i Lai Siangtho sim kizomto suak lo kha mai khe ding hi. Hi lo hi. Topa in tua dan a hong sawl hi lo hi. Halleluiah. Na neihsa Topa in hong damsak ta hen. Na neihsa kem na lungsim Topa in hong damsak ta hen. Na neihsa a zek na lungtang Topa in hong damsak ta hen. Na zat khempeuh Jesu in hong din kik ding. The year of giving. The year of giving. Na hoih sem bel leitung ah mi tampi om hi. A lehlam ban ngaihsun hi leng hih Khristian pawlpi sesete sep hi lopi a sem nak tam lua lel mah hi. Ahi hang i kiphawk theih dingin Khristian lote nangawn sem a, bang hang Khristiante in sem lo? I khanlawh lohna i tam, i mittawtna khat ahi zaw diam cih kei muhna hi zaw hi. Pawlkhatte in thupi sa khol lo thei hi. Pasian nasepna pen met na chin sai mah, deihtak mah kigenpih a, i khutte mah i kingakte bek Pasian nasep kisa thei a. Pasian nasep tuate zong Pasian nasep hi a, i vekpi a Pasian nasep theih khuan nei hi hang. Halleluiah. Tua khut a na nga ding, a na sawlkhia ding kisam a, tuate i nek ding dawn ding, lungdamna thu a tangkote in lungdamna thu hangin an nekna ding ngah ding, vakna ngah ding. Halleluiah. Pasian in vantung pan sumkhiat lo ahih tak cianga tuate a vak dinga pawlkhat mah a na koih hi. Tua leh i vekpi a Topan zatna mun hong nei hi. Halleluiah. Tua nang khut sungah bang om? Topan bang ding hong deih? Tua cihtak ding hi ziau hi. Halleluiah. Tua pen ei a dinga, May kha sunga dinga zong i thupha lampi lian penpen hi pah lian hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. The year of giving. A nung kinkin khawng i om kha hiam? Piakkhiatna sungah hong challenge nuam ing. Ka tawpna dingin hong nungkinsak om leh mi Ngaihsun kenla, Topa thuaknate na phawk kik in. Halleluiah. Good Friday, Good Friday lai-a Topa thuaknate. Kei Topa nasepna hong tawsawn penpen pen nang zong hi lo na hi. Topa in telsiamsak ta hen. I Topa in ama thuakna tam lah semsem leh tuan ka a nasem dia hong tawsawn pen. Nang zong tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa dia zangtak a na pai nop a, thuktak na pai nop leh Topa na thuakna tampi lakin cin. Halleluiah. Nang a dinga hong thuaksakna, i nu i pate i phawk ngel ve leh Malaysia pan inn khawng a i omkhop lai thu mang loin phinphin in, en amau lam bekbek pan lamen i tak cianga, puan niten puan leisakin, phone leisakin cin, hong hisak zawh loh tak ciang heh in a thangpa in a khasia in, a iang mundang i om tak ciang i nu i pate phawk mahmah hanga, amau lungkim dingin gamta nuam se hiang. I ni ciah ciang kigamta tuan zo lo zel thei mate. Kei hong tua dan na sin zel pawl hin mate. A iang kei bel Pasian thupha tawh 2006 kumin ong ing, Topa thupha tawh. Ka pa le ka nu puan ka sawp a, ka angtang mahmah hi. Topa nungak tangvalte thupha hong pia ta hen. Ka nau tha ka pia, na up kei le kei kung ciah ciang ngen in aw nau. Nu le pa puan sawp kha hampha mahmah na hi aw cinah Bangalore paninah ka nau phone set hing, ka nau nungak khat kiangah. Khuasung khawng na hun na beisak ken aw, na vakvak ken aw. I nu an huan khawng na hu in aw. Puan sawp khawng tui hamsa mahmah i teh, a puan uh na sawpsak in. Na up kei le kong ciah ciang na en in. Cinah ken ka nu le ka pa puan sawp zelin ka inn ka tau vuah pho inah, tun ka pan om nawn lo inah, ka phawk kik tak ciang ka lung hong kimsak mahmah hi. I nu i pate tawh i kigamlat tak cianginah a itna uh kiphawk kha diak hi. Hong pattahna uh, hong hehpihna uh te uh kiphawk a, tua inah amau a dingah i nuntakna dingah hong tawsawn hi. Topa hong telsiamsak ta hen. I nu i pa itna i telna zahzah inah ta manpha, tanu hoih, tanu manpha i suah ding hong tawsawn lel hi. I Topa itna i telna zahzah inah a ta manpha, a ta hoih i suah ding hong tawsawn ding hi. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua i piakkhiat i sim daudau teng ei leh bang tawh nang teh ding? I Topa itna tawh na teh ding hi teh. Singlamteh tungah a nuntakna buppi hong kipiakhia pa tawh na teh lecin na piakkhiatna Topa in hong mainawtsak ding. Na vengnu na vengpa tawh na kiteh leh kul nawn kei, khan kul nawn kei, hoih bek ta cih kha ding cina. A iang Topa itna tawh na teh leh Topa in na mailam na nawt nadingah hong kaikai ding. Halleluiah. Topa dingah na piakkhiat nadingah Topa mahmah nang tawsawn ta hen. Worship makaite, Topa na en den peuh lecin ama dingah na kipiakkhiatna Topa man hong tawsawn ta hen. Halleluiah. Lianpi, sangpite, mediate, hiah enkhaite, pauthawnte, i sep a neu zaw ci om lo hi. A special community deuh om lo hi. Pawlpi khat sungah i vekpi a kibangte hi hang. Halleluiah. Nang Topa in koihna mun a kibang lo bek hi a, a kiliansak zaw tuan ding om lo hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khat veivei i kizat theihna ahih nak leh, kei bang khat veivei hong ding pahpah ka ve, tu zingsang zong keyboard tum phei. Joseph khawl ahih tak ciang ka lungnuam lo leuleu. Joseph in kei keyboard ka tum, aman kul nawn kei ciang a khawl maw le, inn nih in hih khawm ziahziah leng a ci veng kei na ci-in mate. Hih hong a thungen i makaih tak ciangah ei music tawh a tonkhawm sate hi ve. Ko ka sangkahna bang vua bel kei bang thungen makai hi leng, kei thungen makai kei ka man tak cianga ken ngak ziau. A thangah pen khat in tun lungdam ko ding cih lian hi ta i cianga, a thangah pen khat ama thangahna mun pan ding to, a dangte amen piakpih hi ziau. Halleluiah, Topa tu zingsang ci, Topa lah teng lungdam ko ziahziah, a man ciah amah tu, a dang khat hong ding to kik. Tua zong bel tak ka sak mahmah thungetna mi maw, kei bangin ah ka experience a teng lakah maw, thawnpi bang ding to, ama thupha teng sim pah ziahziah. Topa, tu kha ka khasum nong khan man nuam mahmah ing. Biakinn tuni nong tunsak man lungdam ing ei. Tu zingsang nong hopihna, phatna late tawh na ci lungdam ko sia. Ciang a mat tu. Ina, ei music tawh a tonsate tak cianga hih khawngah thunget i makaih a diaka thunget bang, keyboard siamte khawng bangin dinpih le cu nuam citciat hi ei. Ei ah pen a timing khat tawh paisate hi ve. Yah, Sani ni thungen pai hunten thei mahmah dia hi ve maw? Bangmah om vet lua thungen ni ci leng kihul phelful kei dia hi ve. Nu It Lun a gen thei zel dan a mate, i hul phelful hun om ahi ve. Ming ang Topa music khawng zong zang hi ei. Khuang khawng zong zang hi ei. Khutbet khawng zong zang hi ei. Ken palem khiangte ci na pangpang ina, papite, ken i biakpiak laitak sia biak lian dan khawnga khut kawi mut valval khawng om le ut peuhmah ve ken ci kai ve. Halleluiah. Tua dan mah a biak a pia veve hi ve hang. Tua lo a gentehna ina damtak ahi a diatte le bel tua thu tuam mate. Ka cihnopna ina i pawlpi paidan, i suahtak deuh dan om ahi ve. Tua tiang kipia pah lecin uh ken maw, Topan siamsak semsem lai ding hi ei. Halleluiah. Topan hong zang semsem lai ding hi ei. Halleluiah. Khutben kipsak ziazia nei guai. Piakkhiatna khawng tuate pen bel talent neite a ding i gen ahi ve. A piakkhiatna lam khawngah nang Topan zat le zong mi na en sese dah inla nang na kisit sin inla citaktak inah, citaktak inah na hih lecin maw, mediate khawng zong Topa koihna munah lawptakin Topa nong semsak ta hen. Ko thungen ka hih ciang vua, ko bang, kei bang nemtuam ngai mahmah ka ve thugen ciang maw. Kei Topan koihna munah i a lam na tel loh mana ang ning mahmah khawng i kha thei ding na hi ve. Kei Topan koihna munah, halleluiah, singom lohna gua ka cihcih le Topan tun singom lohna gua. Kawlgam mite, Kawlgam pasate kisam thei lo ahih ciah tu laitak. Kei bang tua dan khatvei zong om ngei lo. A khatveina hi zen ding ahi ve. Lungdamna thu tangkua mai kal a zan nihna pai didep ka hi ve. Halleluiah. A khiatna pen bang, siam in siam ta kei leng Topan a hun hong piak nak leh nemtuam ngai taka gen. Halleluiah. Ken thupi sa. Topan koihna mun hi mawk hi ven. Topan koihna mun hi mawk hi ven. Topan kul a sak leh sivui ding khawng zong ken, ya, i community khan gen e. A vui ding om kei a le kei sam vo ken ci lian ka hi ve. Ken Topa zia tel ka hih cianga, halleluiah. Kuamah om keng sam un ci. Tua ka ken cia kei hihna ang gen hi lo ka hi maw. A om kei a le kizo lian. Singom lohna gua dinga Topa zat theih dia kei bang na ready. Ka sermon loh sung singom lohna gua Topan kong zang ding a na en en ka hi ve. Ni nih nitak thunget khawng ciang pa tungtung nai lo maw? Keyboard tum ding om lo maw le? A ciang a mit a hak a kita ka hi ve. Keyboard khawng mai tum ciang nuam hi lo maw? Ci lo maw no? Hih tengah la khat in sasa ding inah a dang teng khawng khawl leh lai sungah worship drum tumpa a nuak khat om ahi ve maw? Aman a laklawh taka tum ahih tak cianga kisa thei nawn vet lo maw de. Om thei ahi ve. Pawlpi ah Topa na mival koih lo. Tua ahih tak cianga kei ka nuak hang na cih pen pawlpi na ahi ve. Topan telsiamsak ta hen. Tua sport day khawng ka pai lo hang bangmah hi kei na cih leh pawlpi na ahi ve. Topan telsiamsak ta hen. Ko siate khawng zong khat veivei thalakna nang nong pai lo hang phit lelei khawng zong ci kha mah hi ding. Ai a taktaka nang om lo na hih tak ciang nang muna dia sem ding om lo hi pah pawlpi na. Topan telsiamsak hen la nemtuam ngai takin na mun hong la ta in. Halleluiah. I sport day khawng i activity zani sia mahmah in a sam ziahziah hi ve ken thupi sa lo. A tawpna thungen dia i koih khat mate. Activities khempeuh ah sathau nilhna na musak in, na ompihna na ngahsak in ci. Khat veivei kha vai lo i sak tam hi ei pawl. Na ci uh hia? Zu khamkhamte khawng koici bangin, a kigui awkawkte khawng koici bangin hih leng a hoih tam cih pastor group sung a ki-at suk inah siate a lai-at ka thangah mahmah pen tuate pawl maw? Sermon ngawp ding nam hi lo. An a takhawt tusak a sermon suk dingte hi lo in ah, inn khawng a sam ding in ah, an lim nono tawh kha khat kha nih vak ding in ah, damtak a pattah dingte hi ci. Tua bel, a tua ci nuam teng kiap pheu ci le bel, khawl phot o, tuni bang kiap nai phot dah ni ci phot kul ding ahi ve. Vaisah peuhmah i ciam maw. Topa na i cih pen, tua i tak ciang hih muh theih a puatham ciang bek hi lo. A puatham ci leng kammal hoih kei na mate, i muh theih ciang bek hi lo hi maw. Tua ahih man i pawlpi sungah the Year of Giving ahihna tawh kizui in, nung nipi ni khat in zong gen khin hang. Nipi simin zong kikhawm thei kei kha lo ni teh. Hih ka gen tak ciangin a lai pan ngai om le zong maw, biakpiakna i cih pen biakinn pai bek hi peuhmah lo hi. Ahi hang na pumpi mahmah tawh na biakpiak thupi lua ahih man a kigen hi a, worship khawng makaikai napi cin a sawma khat khawng a kipiak kei a le tua zong gamla mahmah ding ahi ve. Tua pen Malaysia bang a nak gentak mahmah ding a lamen ka hi ve. Pawlpi 40 val om, mun kingah lel e maw. Mun kingah lel tawh Topa nang lamto hi pah lo hi. A mun sang Topa sathau nilhna thupi zaw hi. Halleluiah. Topa in telsiamsak ta hen. Mun sangin ah sathau nilhna thupi zaw. Sathau nilhna i ngah nading a, Topa in David pen kuaman a tiamat piuh lopi. Mi a tiamat piuh pen a sanggam dang teng ahi ve leh. Khuapi khuazangte i theih, pawlpi a neu pen pa lian pente i theih pen a sanggam dang teng. Kuaman a phawk loh David pen a omna munah a tuute cingkawma Topa tawh kizoma, Topa tawh a kihohopa pen Topa in sathau nilh nuam mawk ahih manin, gamlaka tuucinna panin lakhia ci Pasian kammal in ah kumpi inn ah a kha pen i Topa hi. Halleluiah. I Topa sathau nilhna i cih pen i Topa lungtang tuahna munah om a, tua pen pawi khawng i bawl tak ciangah a tawpna a cian cihte, pawi kipat ding tak ciangah lawp mahmah, a bel sawp ding tak ciangah manghiau cihte mate. Pawi bawlna khempeuh kei bang inn lam khawng a tamvei sin ngei ka hi ve. Tuni zin tun ni cih lian bel kinak lawp lua hi mai. Lawp cih tak ma kilawp kikhu vangvang kei mate. Zinte ciah khit ciang bel mandat lamah pai ding kiom nawn pha lo. A lapsik tawh, a lunglengleng tawh mate, a nasem zo om nawn lo. Tuate bawl pen a pawi zu ahi ve. A pawi zu i cihte ahi na, a pawi gau kham gawp e. Biakna sungah a biakna ngeina gau i kham gawp ding a lauhuai hi ta hi tunah. Topa in telsiamsak ta hen. A pawi gau khawng i kham gawp ding a lauhuai ta hi. Crusade ni thum bawl, biakinn ning gawp, kha khat sung bang pai nawn lo dih, tua crusade teng sim khin cih hong mate. Om thei ahi ve. A nop cu theithei khawng zang laitak cianga, ei baw biakinnte zat ciah a neu cik khawng i phei i kah lei khawng ngi ding leng pian ta ciah ut nawn lo ci om thei mate. A pawi gau ahi ve i kham pen. A Jesu hi-in ah i kham ding. Halleluiah. A kha ahi ve i kham ding. Halleluiah. A zute a pawi gaute hi lo. Tua sunga mi khempeuhte in biakpiak a piak pen uh Topa in telsiamsak ta hen. Tua ahih nak le i nuntakna pen limci lo thei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah antan thunget khawng zong a vekpi a kibang hi ei. Pongman dan a tuat a, ngeina dan i tuat tak cianga a pawi ngiau banga kikham gawp thei ve a gu khat maw. Ahi hang mimal a Topa kizong. Halleluiah. Kuate khangto tomtakin a gen ding hi leng, kuate khangto, Topa tawh manta kizomte khangto hi ziau. Topa in telsiamsak ta hen. Na khangto thei keng na cih leh bang sit ding? Topa tawh na kizopna sit ziau ding. Bang hang? Jesu in kei tawh na kizop nak uh leh ci maw ci lo? Ci ahi ve. Gah tampi na gah ding uh ci. I upna tawh vantung gam kitung ding tek hi. I up khit tak ciangah kizopna thupi mahmah hi. Halleluiah. Bang hang puk zel, bang hang zu dawn zel, khaini sahdah tungah tu zel? Topa tawh na kizopna sit ziau ve. Topa tawh na kizopna sit. Dena dana pawi khawng kham gawp peuh khawng na khak leh zetna nang zo lo ding na hi ve. Sinna nang zo lo ding na hi ve. Ahi hang a Jesu mahmah nang sungah hong dim leh tua sinnate zawh nadingin aman thahatna nei hi. Halleluiah. A Jesu mahmah i sungah hong nungta in ama vangliatna in mun hong lak leh နိုင်ငံတော်သည် စကား၌ တည်သည်မဟုတ် တန်ခိုး၌ တည်သည်။ Halleluiah. a pawite in a gam a piangsak hi lo, a tagu pen in piangsak. Halleluiah. A pawi sunga tua na khat a sem. Pentecost pawi ni-a mi khempeuh a lawng pen vangliatna ahi ve, lei tawh a kibang. Kha Siangtho pen lei tawh kibang bang kum tua in mi khempeuh khoih ahi ve. Tua lawng pen, tua khoih pen i vangliatna ei sungah om maw om lo pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Biakpiakna mi tawm mi tam hi lo zaw in tua vangliatna ei hong luah nak leh maw. Tua ahih manin ah tuni in ah tha hong pia nuam ing. The Year of Giving tawh kizui in tuni gen pen hong tak pian in ah maw, in ah, tua a gen hi hang mate. Thupha zan in ah ka innkuanpihte kiangah Topa hong confirm khat om ei, sermon ning khat hong pia ei ka cih khat om in ah ka innkuan thunget laitak un ah Topa in lemsa nai lo hi kha ding ahih man tua hong gen lo hi. Tuni pen nunga khangnote lak a sermon khat hong suak kik ahih man tua tawh zop kik. Ama pawlpi ah zong gen ngam ngei lo hong kici kha leh Pasian mahmah in na kithuahpihpihte kiang gen lo in ah hua, na kimuhpih vatte kiangah na gen hong ci kha leh ci a mate. Tuate ah ken na challenge ing. Maw, i dong uh hong hanciam in. Na zat khempeuh Topa in din ding hi. Halleluiah. Mi dit ding na lamet leh pawlpi pan thupha hong pai lo kha mai ding. Siamah Luan tung pan ka ngai ve tua zong. Hong pia phei, pia phei, pia phei. Ama tung pan pai sese lo ding. A mun dang pan pai ding ci a man. Baihsak mahmah. Tua ciang bak i piakkhiat nadingah buai om khol lo mate. Hi na. Tha hong pia nuam mahmah ing. Hiah, Kimboih nau, na nau kua i tam Muan mate. Muan, na dam hia? Hei, Topa in thupha hong pia in aw, nasep pongman sem thei maw? Hei, Muante khong zong. Hiah, Thawnpite khong zong mate, pawlpi hong kiap zawh sawt nai lo deuhte. Sermon tua dan pawlpi thakte tung bang kitam gen nai lo e ciangin. Kum 3, kum 4, kum 5, kum 6 ci taktakin hih lai munah a biakpiak bek hi lo, a khitui a naptui bek hi lo, Topa piaksa thuphate lak pan ci taktakin a piakhia den a na om manin Topa Kha Siangtho nasep a kizom hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Hihte a om kei a leh hong dai ziau kha thei ding. Hihte pongma pai nak leh lunghimawh vet kei aw. A hun tak ciang Kha Siangtho vehna hong tung zel lel ding. Halleluiah. Pawlpi hong pia hi ning neng mah hi inah, khat veivei leh a kismart mahmah hi inah, tua tengah tonto khawm khat veivei leh kilawm henhun, khat vei leh kithanem dikdek thei. Tua pen kum 7 kum 8 suak kei bang i pawlpi ah tel mahmah ta ing. Lungkiat dingin na ngaihsun vet ken bangbangin a om zongin. A iang i lawp luat tak ciang zong hua pek a leng pah ding na kituat pah tuan ken. Hoih tak a picing ding nang le nang na kisik, na kisek in. Halleluiah. Na kisin in. Kha thu sungah kisin a kisekna pen na khempeuh a ding hoih ci ahi ve. Niangnu thungetna hong kihei lo thei zel. Kha sungah kisin a kisekna bel thungetna, phatna, biakpiakna, piakkhiatna a ci kai ve ken. Halleluiah. Topa zong khatvei piakkhiat tawh tawntung a dinga hong piakhia lel mawk e. Hih cin ngaihsun leng khatvei khensat nai ziau ama a tapa neihsun khatvei hong piakhia. A thuneu mahmah ding i sak leh ei a dia tawntung a ding kimang hi ta zen. Khatvei peuhpeuh na khensatna thupit dan, na khan tawntung a ding lam hong lak. Mate. I vekpi in a dingto ni. I vekpi in dingto ni. May kha sung. Moses khut sungah Topa'n na khut ah bang om hiam cih dong ziau lel ahih manin midangte ah zong seuan sa se dah o. Nang khut sungah bang om cih Topa'n hong dong ding hileh ama nasep nadingin a om bangbang na siam dandan na hi dandanin paulap zong Mosi bangin zong kha mah niteh. Ahi hang Topa nasep theih nadingin ciang khut kicing mahmah lel hi. Nang sungah hong koih itna, veina, na lainat theihnate ciang khut hi pah hi. Khamangthang na vei mahmahnate zong nang a dingin ciang khut hi pah lo hiam? Cimawh khat na vei mahmah, meigong khat na vei mahmah, tagah khat na vei mahmah na zong Topa in Mosi khut sunga ciangkhut bangin na lianpi tak na sep nadingin Topa in hong zasak thei hi. I Zogam ah ute naute ken Zomite sungah kisam ka na sa mahmah a, tua dingin tunin nang na ki-ap nuam hiam? Kineu ngaihsut kei ni, ei zasiate leltak kicici nawn kei ni. Topa mai-ah na lungsim khempeuh na khensat khat pen Topa in hong thupi simsak ahi aw. Khat veivei Topa mai-ah i khitui khawng luangin a iang kikhensat lo veve om thei lai veve ahi. Kinehnosak pongmawkin kihehpih huaisakin i kah hun om napi in, ang tua khi tua banah i kalsuan nadingah khensat lopi ah inn i zot lan, i zot hun hong tam veipi tak om thei hi aw. Topa Kha Siangtho in a lawnte, Topa Kha Siangtho a sapte thukhun sung, thukhun luite sungah a direction uh kilaih pahpah lian ahi. Khatvei bek direction a laihna uh hangin ah a nuntak sung bup tawntung Topa in tavuan la lianlian hi. Tuzanin na khut sungah om pen Topa in hong dong ding leh, aw Topa, tua lian tawh ken citak takin na lungsim tawng Topa in hong mu hi. Kuakuan bangbang a gen zongin pai veve ning, mainawt veve ning ei na cih ding Topa in hong za nuam hi. I vekpi in mitsi pak ni. Topa in nang zong na khut sungah bang om hiam? Paulap zongzong se dah inla nang bang nei na khut sungah bang om ci hong dong ding hileh, aw hih om mai Topa, hih tawh na minthangsak thei mah ning ei na cih pen tawh kiphal takin bangbang sinna zetna om phial taleh nawksuak nuam ing. A masa i gen mah bangin ka nuntakna Topa hong deih nuntakna man nei takin nungta nuam ing a ci om leh hehpihna tawh na khut lam inla na lungtang pan khensat in. Na khut na lam in. Thungen ding hi hang. Na khut na lam in. Na hih dandanin phaltakin Topa in cihna munmunah hong cih hunhunin siate thapiak maw, thapiak loh hi kei. Topa, ka khut sunga pen tawh Mosi mah bangin citak takin nang a dingin ma ka pang nuam hi a ci om leh hehpihna na khut na lam in. Khut lam. Na khut na lam in. David pen Topa bekin mu hi. Na khut lap Topa bekin mu zaw ta hen. A dang khempeuh mitsi ni. Kuamah hak kei ni, kim le pam en kei ni. Na khut lam in, na khut lap Topa in mu ta hen. Na khut lap Topa in mu ta hen. Media ten a hih theih leh kei bek kap ziau un. Na khut lap Topa in mu ta hen. Topa tawh kicing khin ta hi. Topa tawh kicing lo zaw hi. I kim i pam i nak et luat tak ciangin ah i kha tha tawl in, i kha bah in, i sep zah ding kisem thei lo, i kuankhiat zah ding kikuankhia thei lo in, i nawk zah ding kinawk zo peuhmah lo hi. Na khut na lam in. Na lungtang sung pan khensat in, Topa ka khensat hi. Hih mai Topa tuni a kipanin ah ci-in a khensat in. Khatvei bekbek Topa mai-ah khensatna pen khantawhna ding kizang hi. Khensat lo, khensat ngei mel lo a lawpna bek tawh i kalsuan pen sau hong tunpih het lo ahi. Na khensatna mun ah Topa kitangsap hun ah lawpna hong guan ding hi zaw a, lawp mahmah khit tak ciang khensat cih pen i lawpna hang a i khensat ahih manin khat veivei daih lo zaw hi. Tu laitakin khensat lianin piakkhiatna Topa in hong zang pawl tampi tak om hi uh teh, i pawlpi mite sungah. Na tu na tate Topa in a million lianin, a billion lianin piakhia dingin ah zang thei lo hiam? Mosi ciang khut pen mi teng 20 valte, numei naupangte tonpih lel lo hiam? Topa dia neu lua khat beek om lo a, Topa dia lian lua zong khat beek om tuan lo ahi aw. Neu kisa ken aw nang. Topa in hong zat theihna munah neu kisa ken. Oh, halleluiah. Oh. Ka maingalna, ka masuan ding khut sung bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hauna, letna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka maingalna, ka masuan ding khatvei lai. Ka maingalna, ka masuan ding khut sung bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hauna, letna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka maingalna, ka masuan ding, i thungetna, i ki-apna i sak ni. Maingalna, ka masuan ding khut sung bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Ute naute, i vekpi in ki-ap ni aw. Topa in Malaysia leitang tawh nang hong zang thei hi. Na tuntutna munah Topa in hong zang ding hi. Suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Lawhcinna le gualzawhnate, lawhcinna le gualzawhnate, Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Siangtho aw, kei hong zang in, kei tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh, lungmuanna le thamuanna ken nei ing. Ka awi zaila ka lel thute, ka awi zaila ka lel thute, Topa, sa thang in lo. Oizu bangin khumsak inla, oizu bangin khumsak inla, an bang limsak aw. Mite in hong upzawh nading, mite in hong upzawh nading, na bang hong zahzawhna, nong ompihna, nong ompihna, nong tonpihna, khat veivei bel in hong musak aw. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Oh, Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, kei hong zang in, kei tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh, lungmuanna le thamuanna ken nei ing. Lungmawl penpen naupang khat lel, lungmawl penpen naupang khat lel, Topa kei nong tel zel. Hauhna minthannate sangin, nate sangin manpha zawsa in, manpha zawsa in. Ze-etna pan ka phuk lohna Topa kei hong ki. Ka masuan le ka masuan le ka zingvaite, ka zia le ka bangin hong zek o. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih o. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, nai tampi hong paipih in. Nang tawh pangkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna, lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa, Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih o. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, nai tampi hong paipih in. Nang tawh pangkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna ken nei. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih o. Siangtho aw, kei hong zang in, nai tampi hong paipih in. Nang tawh pangkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna ken nei. Topa, kong ki-apna khituite uh hong thupi sansak ta in. Ka khensatnate uh Topa hong thupi sansak ta in. Amen. Kha Siangtho mimal khat kim tai tampi hong tonpih lai ta in. Amen. Ko khut sunga om ciatciat masuan in na minthanna na vangliatna tampi mu in ah, tai tampi a pai zo dingin na tate tha hong guan ta in. Amen. A lawhcinna le gualzawhnate Topa nangma a hi tawntung ta hen. Amen. Nangma nong kamvaikhak khomun le lenggahtui ka zatna uh hangin ah, tuni-a Topa ka ki-apna uh innkuan mimal kim khat ciat adingin leitungah nong koihna a hang, leitung nong koihna thu ka lawhcinsakna uh, ka tangtutsak zawhna uh hong suaksak inla, midangte a eng loin ko a mah thupi san a, tua tungtawn na min a thangsak mimal khat kim ciat ka suah nadingun, Amen. Nekkhawm nekna tungtawn nong ompihna lamdang hong kilangsak ta in. Amen. Ka zat ding uh khomun le lenggahtui-te Jesu min tawh siansuah in thupha ka pia uh hi. Amen. Kha hong nosuaksak, nekkhawm hong suaksak ta in. Amen. Hong kipumkhatsak, nekkhawm hong suaksak ta in. Amen. Mawhna mah kimaisakna nekkhawm hong suaksak ta in. Amen. Lungsim takpi tawh itnate a khan semsemna nekkhawm hong suaksak ta in. Amen. Lawhcing daupai gualzawhna, matut zawhna, ka tut zawhna uh nekkhawm hong suaksak ta in. Amen. Na hehpihna hangin a zang thei ung. Nong itna hang bekin a zang thei hi ung. Na mai-ah kilawmna, cinna, takna khat zong nei lo hi ta le ung. Ka kilawmna uh, ka cinna uh, ka takna uh, ka sianthona uh Jesu sisan. Aw, ka hauh theihna uh, nuam ka sak theihna uh, ka dam theihna uh Jesu liamma le Jesu zawnkhalnate hangin na tuah lungdamna hong ko ung. Amen. Jesu min suangin thu hong ngen hong kiam hong ta ka biak ka Pasian aw. Upate in hong hawm dinga i ngah kim tak ciangin ah Lai Siangtho khat simin ah zangkhawm ding hi hang. Na sisan malkha kicinna. I Topa thuaknate lungngai kik ni. Sin nei lo tua in hong tawsawn ding hi. khempeuh nong sawp siangsak in. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicingna hi. Tasa lo kei nong hopih hi. Ka sepna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw Khrih, ka nunna tha hong dim kik zel. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong theisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia. Amen. Halleluiah. Khatvei nong lawhna kicingna hi. Ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tukhun ciangin na khut tawh nong khawmto hi. Na ang singa nong khawm ciang ka launa kei hi. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong theisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei, sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Sin nei lo a pia Papa, nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong theisak hi. Itna lianpen nong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia. Halleluiah. Sin nei lo in hong piakkhiat manin kilawm lopi mah in ngah kha tang kha hi hang. A ngah nai lo i om a leh na khut uh na lam un la, upate hong khuadak in a ngah nai lote kiangah hong pia ding uh hi. Sit nei lo in i Topa in hong kipiakkhiat manin kilawm lopi in ah taza i ngah a, gamluahza i ngah a, kilawm kei phial ta lehang a hehpihna thuphate a ban a ban in i Topa in hong pia. Tuni in Jesu in kei nong phawk nadingun ci. Ama kilawmna phawk ni. Ama hoihnate phawk ni. Ama diknate phawk ni. Singlamteh tungah eite a dingin hong thuakna, Calvary mual a zotna, a tukpihna, singlamteh giksa in a tukpihna, a ling le khute phawk ding hi hang. I hauh theih nadingin zawnkhalna hong thuaksak in, i dam theih nadingin liamma hong thuaksak hi. Amen. Nekkhawm bawlna lenggah zu hangin Pasian tuah lungdamna ko-in i dawn ciangin Khrist sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? Tu zingsanga i Lai Siangtho, nisim Lai Siangtho simna sungah Peter masa lian 1 neu 2na bina sungah note tungah hehpihna le nopsakna thupha hong tamtun semsem ta hen a cih mah bangin i Topan thupha hong sumsumsak nuamin hong dokdok nuampa hi lo a, hong behlaplap, i cidamnate hong behlaplap nuamin, i lawhcinnate hong behlaplap nuamin, i mante hong honhonsak nuampa in a phawk kawmin zang ngiat ding hi hang. A thupha lampi ah eite hong kha nuamin, pia semsem, nuamsa semsem, kilui semsem, nuntakna limci semsem, Topa dingah kizang semsem, nuntakna manpha semsem ding i Topa hong geldante hi hang. Amah phawk kawmin ah zangkhawm ding hi hang. Khomun hong in ah, balkham in ah zangkhawm ni. A hong thei lo i om leh kihuh in ah, a hong masa sa in ah zangkhawm ding hi hang. A sisan malkhat kicing napi-in teipi tawh a pang a kisut tak ciangin a luangkhia ding si om nawn lo ahih manin sisan sigel le tui hong luangkhia. A sisan malkhat kicing napi-in a vekpi-in hong piakkhia, hong luangkhiasak. I mawhnate sandup banga san mawk hi ven. Khelhna tampi tak nei mawk hi ve hang. Ahi zongin i khelhnate, i hoih lohna, i gitlohnate sang i Topa sisan vanglian zaw ahih manin tua sisan i phawkna in i vekpi-in ah lenggah tui hong khawm in ah a hong masa sa in ah zangkhawm ding hi hang. Upaten hai khop sungin ah tua i phatna lasaksa in ah thu ngen in ah tuni hunte mansak ni. Sin nei lo kei nong it hi, na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei lo, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a ding hi, a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen nong pia Kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia. Khatvei nong lawnna, khatvei nong lawnna kicing napi, ka nai-ah nong ompih den hi. Ka tukhun ciangin na khut tawh nong pom to hi. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launate, sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei lo, piak theih khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a ding hi, a hoih lam nong heisak hi. Itna thupi tong zen. Sit ning lo, sit ning lo, kei nong it hi. Amen. Na nei khempeuh nong pia hi. Topa muanhuai hi. Singlamteh tung a sisan muanhuai hi. Muanhuai hi. Kei khempeuh nong pia. Hong piakkhiatna hong pia takpi hi. Kicing hi. Behlap ding om nawn lo hi. Kicing, cihtakin kicing hi. Itna lianpen hong pia kumpi tong Jesu. Sit ning lo in kong pia. Halleluiah, Topa. Lungsim khempeuh tawh nangmah kong biak theih nadingun nang sit nei loin kote adingin nong kipiakhia hi. Na tungah lungdamna hong ko ung. Topa, tu sun tawntung nong ompih a, zingsanga Bible study thungetkhopnate a kipanin worship-te ah na kammal pulaknate, nangmah nong kamvaikhak nekkhawm neknate dongin ah nangmah mimal khat kim tawh hong kipulak khinta na hih man na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. May kha sung bup tawntungin Topa, nangma thupha lampi ah na tate hong kha ta in. Amen. Kha Siangtho in lampial dingin ka kithawi tak ciang lampi man mah hong kha inla hong cimtak ngei kei ta in. Amen. Nangmah kote adingin lamlakpa hong hi inla, lamhilhpa hong hi inla, oh, ka nuntakna buppi uh nangma tawh adingin a kizang thei, a man nei, a manpha nuntakna ka neih theih nadingun Kha Siangtho in ka gamtat ka luhek zia ding uh, ka piakkhiat zia ding uh, Khazih le pawlpi ah ka sepkhiat zia ding uh mimal khat kimtel takin hong lak ta in. Amen. Topa, lungdam ung, hehpihna hangin. Kilawm lopi kilawmin nong sante hi ung a, dik lopi dika nong sante hi ung a, gam luah lo dingpi gam nong luahsakte hi ung a, oh, tuni-in na hehpihna thuphate a ban a banin a sang, na hehpihna thupha tawh a kilawmte nong bawl man na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. May kha sung tawntung i Topa hehpihna lampi a zui mimal khat kim i suah theih nading le innkuan mimal khat kim tungah i muh ngei nai lo, i zak ngei nai lo, i lawnkhak ngei nai lo, a kisim thei a kisim thei lo, a kimu thei a kimu thei lo thupha namcinte, kha thupha, taksa thuphate a kipanin sathau nilhna, vangliatna thuphate i ngah kim theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin ah, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna sathau nilhna thupha in eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah ei, Topa'n malkim thupha hong pia hen aw. Kha thak thupha na kici unla, na nung na mai-ate, na vei na takate na kilen mawk guai. Kha thak thupha Pa Tuang, kha thak thupha Pa Kham, kha thak thupha Pa Mung, nuam hang ei. Tua ciang